እንደምን ከረማችሁ እንደምን ሰነበታችሁ hello all good evening and welcome to ECLA panel discussion again እንኳን ለዚህ ቀን በሰላም ሁላችንም ደረስን እንግዲህ ዛሬ የምንነጋገርባቸው ሁለት ነጥቦች አሉ አንደኛው በዚህ ሀገር እየኖርን ያለንን የነፃ የምርጫ ሁኔታና መርጠንም ደግሞ በአካባቢያችን ልናመጣው ምንችለው ለውጥ ያስረዱን ሁለት ወጣት እህቶቻችን አሉ ከዛ በኋላ ደግሞ አሁን በቅርቡ ዴድላይን በዚህ ወር መጨረሻ ወይም ደግሞ ኤክስቴንድ ሊያደርጉት ይችላሉ የህዝብ ቆጠራ ወይም ደግሞ ሰንሰስ የሚባለው እዚህ ሀገር እንዴትኛ ኢትዮጵያኖች ለውጥ ልናመጣ እንደምንችል ያንን ፎርም በመሙላት ያለንን በትክክሉ ለመስራት እንዴት ለውጥ ለማምጣት እንደምንችል የሚያስገነዝቡን ወንድማችን ፋሲል ገሰሰና ሜሮን አህዱ ከኛ ጋር ናቸው በመጀመሪያ ግን ከECLA አናውንስመንት ይኖርናል እንግዲህ እንደምታውቁት ዌብሳይቱ ተሰርቷል የናንተ እርዳታ የኢትዮጵያን ኮሚኒቲ በሎስ አንጀለስ ለማነቃነቅ የሁላችንም አብሮ ተረባርቦ መስራት ዋናው ዓላማ ነው ከዚህ ውስጥ ደግሞ ዋናው የአባላት ክፍያ ወይም ደግሞ ሜምበርሺፕ ፊ ይገኝበታል እስካሁን በዚህ የለገሳችሁ ወይም ደግሞ አባልነታችሁን የከፈላችኋላችሁ ለሱ በECLA ስም በጣም እናመሰግናችኋለን ግን ክፍያ ያላደረጋችሁ አባላት ሆናችሁ ክፍያ ያላረጋችሁ ሰዎች ባካችሁ eclosangeles.org ዌብሳይቱ ላይ ገብታችሁ የክፍያው አለ ባይሎዛ ላይ አለ ስለ ሁኔታው ስለሚሰራው ነገር ሁሉ አይታችሁ እንደገና ደግሞ ለእናንተ እንደገና ሪፍሬሽ አርጋችሁ አቋሙን የECLA ወዴት እየሄደ እንደሆነ እሱን ሁሉ የሚያብራራ በደንብ የተጻፈና የተዘጋጃለ ዌብሳይቱ ላይ ያንን አይታችሁ ክፍያ አርጋችሁ ለዚህ ለሚቋቋመውና ገና ለተጀመረው የኢትዮጵያን ሎስ አንጀለስ ኢትዮጵያን ኮሚኒቲ በሎስ አንጀለስ ለሱ እርዳታችሁን እንድታረጉና እናንተ ደግሞ ኢንታይትልመንት እንዲኖራችሁ ሜምበርነት መቼስ ካለ ክፍያ አይሆንምና እሱ ላይ እንድትተባበሩን ጠይቃለን ሌላው አሁን ይሄ እንግዲህ በኮቪድ-19 ምክንያት ተለያየተን አንድ ላይ ሳንገናኝ ብዙ ነገሮች ወደ ኋላ ቀርተዋል ግን እንደ ECLA እንደ ኢትዮጵያን ኮሚኒቲ በሎስ አንጀለስ አስተሳሰብ there are so many things that can be done and now once we go through COVID-19 once everything is done when we go back physically and work together there are things that that we will need volunteer people who can work and make a difference in the community so all together the burden cannot be on few people and those of you who are out there who can assist who can help in your profession and who can make a difference if all of us gather and collect our thoughts our knowledge together we can achieve so many things together in LA and then around that area and for that ለዚህ ደግሞ አብሮ ለመስራቱና ለመተባበሩ የECLA የቦርድ አካላት ያወጡት የሥራ ክፍሎች አሉ እነዚህ ንዑሳን ኮሚቴዎች አሉ እዛ ውስጥ በመትችሉትና በመታቁት አብራችሁ ያገዝን አሁን በቮለንቲር በፈቃደኝነት የሚሰሩ ስራዎች ናቸውና ሁሉ ጊዜ የኛ ሀገር አነጋገር የ50 ሎሚ አይነት ነገር ነው 50 ሎሚ ለ50 ሰው በጣም ቀላል ነው ለአንዱ ሰው ግን ሸክም እንደሚሆንበት ሁሉ ሁላችንም አብረን ተባብረን ስራውን እንድናቀለው እንጠይቃቸዋለን ከዚህ ግን ለየት የሚያደርገው አሁን
ECLA ተዘጋጅቶ የሚጠብቀው የኤግዜኪዩቲቭ ዳይሬክተር ወይም ደግሞ አስፈጻሚና ተከታታይ ዳይሬክተር ፖዚሽን አለ ይሄ የክፍት ቦታ ነው እስካሁን ሰው እየመጣ አንድ ሰዎች እየመጡ ኢንተረስትድ እንደሆኑ የሚያሳውቁበት ቦታ ተከፍቷል አሁን ይሄንን ከፈለጋችሁ በዛ ቦታ ላይ ለመስራት በፈቃደኝነት ነው አሁን ለመስራት ከፈለጋችሁ ECLA@eclosangeles.org እባካችሁ ማንነታችሁን ኢንፎርሜሽናችሁን ላኩና የECLA ቦርድ ሜምበሮች መልሰው ደውለውላችሁ እንዴት አድርገው ለዚህ ስራ ብቁ እንደሆናችሁና እንደምታገለግሉ ያንን የሚታይበት ይሆናልና እባካችሁ ይሄንን ነገር ሰራለሁ ብላችሁ የምታምኑ ሰዎች ለዚህ ቦታ እንድትተባበሩን እንጠይቃችኋለን ሌላው the other thing is so for the executive director position it is open now and ECLA is ready to have someone as a volunteer for now as a volunteer to come and be an executive director so that those subcommittees can have one person to go to and then well organized and so that we can have all the branches at the bottom and then we do have the executive director who will really manage and plan and work with those subcommittees then I will go through the list of the subcommittees የንሷን ኮሚቴዎቹን ልነግራችሁ ፈልጋለሁ እና በዛ ውስጥ እናንተ ልትሳተፉበት የምትችሉት ካለ እባካችሁን ጠይቃችኋለን አብራችሁ ተሳትፋችሁ እና አብረን እየሰራን ይሄን ነገር እንድናሻሽል ነውና የሳብ ኮሚቴዎቹ ለምሳሌ የሄልት ኤንድ ሜዲካል ቲም የጤናን የሚመለከት ቲም አለ ፕሮጀክት ፕሮግራም ኤንድ ፕላኒንግ ቲም ይሄ ደግሞ ፕሮጀክቶችና ፕላኖችን ያው በአማርኛ ያቃላቶቹ ያው ናቸው የማህበራዊና የባህል ቲም አለ ሶሻል ካልቸራል አፌርስ ሰፖርት ቲም አለ የማሰልጠንና የትምህርት እንደዚህ ፕሮፌሽናል ዴቨሎፕመንት ቲም አለ የኤዱኬሽን ትሬኒንግ ፕሮፌሽናል ዴቨሎፕመንት ቲም አለ የሜንታል ሄልት ሰፖርት ቲም አለ የቲን ኤንድ ዩት የወጣቶች ሰፖርት ቲም አለ የሚዲያና ቴክኖሎጂ ሰፖርት ቲም አለ ይሄ ለሁላችን የሚያስፈልግ ነው ባሆኑ ደግሞ ለአዛውንቶች ለእናቶቻችን ለአባቶቻችን ወደፊት ልናደርግ የምንፈልገው ነገር ሁሉ የሚመቻችበት የሲኒየር ኤንድ ሲቲዝንስ ኤልደርስ ግሩፕ ቲም ይኖራል ደግሞ በሌላ በኩል ደግሞ የወላጅ የመሆንና የህፃናት እድገትን parenting child development early intervention team አለ በሱም ውስጥ ልትሳተፉ ከቻላችሁ በዚህ ውስጥ ባካችሁን ስማችሁን ሰጡናላችሁ የመጨረሻው ደግሞ public relations የማርኬቲንግ ቲም አለ ይሄ ደግሞ በጣም አስፈላጊ ECLA ለሰው ሁሉ ለማሳወቅ እና መንገዱን እንዲይዝ መስመር ይዞ ጠንክረን እንድንጓዝ የሚጠቅሙ ኮሚቴዎች ናቸው ብለን ስላምንባቸው እነዚህን ኮሚቴዎች ውስጥ የገባችሁ እንድትሳተፉ ቁጭ ብሎ ከማየቱ ይልቅ ሌሎቹን ሲሰሩ እያዩ አልተሰራም ወይ ተሰርቷል ከሚል ይልቅ ሁላችንም ተባብረን እንሰራበት ሁኔታ እንድንፈጥር እንጠይቃችኋለን ይሄንን እንግዲህ በዚህ ሳብ ኮሚቴ ውስጥ if you're willing to volunteer in the subcommittees please send your information to ECLA@eclosangeles.org ECLA@eclosangeles.org እና በዛ ብትልኩልን መልስ ታገኛላችሁ ከቦርድ ሜምበሮቹ ማለት ነው እንግዲህ as we said earlier today we do have special guests Helena Melga from the president of Ethiopian Democratic Club of Los Angeles Aiden Binyam, Secretary of Ethiopian Democratic Club of Los Angeles. We invited these two people here so that we will know where we're standing in our voting in Ethiopian community. We do have as long as we're citizens, we are able to vote. What is our power? What differences can we make? And what can we do better? So this two people here will tell us briefly of what's going on around Los Angeles and we're going to go into the government levels and they will give us a broad kind of idea of what's going on when it comes to voting. The next one we will have we'll have Fasil Siyum Gassasana, Meron Ahadu.
they will go over the census የህዝብ ቆጠራ በየ10 ዓመቱ ነው የሚደረገው ስለዛ ደግሞ የኛ እዚህ ሀገር ያለነው ኢትዮጵያኖች the next generation አሁንም ያለነው ወላጆቻችንም እዚህ ያሉ ሰዎች እንዴት አድርገን ነው የህዝብ ቆጠራ ውስጥ ገብተን በማህበረሰብ ውስጥ ለውጥ ልናመጣ የምንችለው ለኛ የሚጠቅሙ ነገሮችን እንዴት ነው ልናገኝ የምንችለው የሚለውን ነገር እናያለንና አሁን የመጀመሪያው ከሄለንና ከኤደን ጋር የምንነጋገረው በእንግሊዘኛ ይሆናል ሜሮንና ፋሲል ጋር ስለ ሰንሰሱ በአማርኛና በእንግሊዘኛ እንነጋገራለን so I'll go straight to our guest Helen Eden we're so proud of you actually to be here the reason why I start with this because last time we had Melat Hewan and a sister of ours from the next generation who are really have an impact on social issues who are out there doing things that will benefit all of us so here we are again with you Helena Melga and Eden Binyam who are working hard in order to make a difference on social issues on voting and everything that we need to know about this thing so we are very proud of you and it's a privilege to have you on board and we'll go straight to the questions and first there might be some people who don't know about Democratic Club of Los Angeles so if you can go over briefly of what it is about and if there are other chapters in other cities I'll leave the stage for you Awesome. Thank you for having us, Jonas, and for providing this platform and the work that you guys do through ECLA. So again, my name is Helen. I'm president of the Ethiopian Democratic Club of Los Angeles. We formed just a little over or under 2 years ago. And our mission is to advance the needs of the Ethiopian American community through civic engagement. And we started because we saw a gap in our community. So we know that our businesses are organized. We have Business Association, Little Ethiopia. Our faith-based groups are organized as well. We have a large population in LA, but in terms of mobilizing politically, there wasn't really a mechanism for that. So a few of us got together and we started the Ethiopian Democratic Club. So some people might say, well, I'm not a Democrat. That's okay. We went the route of a Democratic Club because we're officially chartered under the Democratic Party, which means that we have voting power in the party. So the more members we have, the more votes we get. So if you see someone that says a candidate in local elections is officially endorsed as the Democratic Party, that's us. So that gives us power. So we don't want to leave power on the table. So we went under the umbrella of the Democratic Party, but there's definitely room for everybody there. You don't have to be super duper progressive. We have moderates as well. So that's kind of why we chose Democratic Club. So our platform is to educate, empower, and to engage. So number one, it's like, what is this political system here in America? How does it work, right? And then so people feel confident enough to then participate in that system. And ultimately, our goal is for us, Abashoch here in America, to be endorsing candidates, to be door knocking, to be making sure that the right people are elected into power, and to eventually, to us ourselves, be strong enough to mobilize and to have like Ethiopian American electeds in LA and hopefully throughout the country. So the point of your questions, are there other clubs like us throughout the country? So I don't know of any chartered Democratic clubs, but I do know that there are folks who are mobilizing politically. So in Dallas, they have Abishas Vote. So that's not party affiliated, but it's register, get out, and vote. I know there are groups in DC as well. And I think that it's super duper important that we organize locally where we are, but also to have alliances and partnerships to really mobilize across the country. So that's a little bit about us, what we do. We've had candidates come, we do candidate forums for elections. So if someone's running for office, we'll bring them. We brought them to Little Ethiopia before for city council representatives, and we'll say, okay, who are you? Why should we vote for you? What are you going to do for us? And we can sit face to face to them and really have access to them and ask them why we should vote for them, making sure that folks are earning our votes and that we're not just giving it away. Because the majority of us are registered, we vote, in major elections, but we don't ask of anything
what are we getting in return from the elected? So that's why we're here, is for accountability and to make sure that our community's needs are being met. Okay. With that said, and we applaud you for what you have accomplished so far. And just to follow up on this, do you also do anything to have that network and working with the other, for example, you said Abasha Vote in Texas and other places. Is there a way that you communicate with them so that there is some knowledge sharing and experience sharing and so on? Yeah, absolutely. It's more informal. We just done fundraisers for Abasha Americans who are running for office, even if it's not here in LA. We'll come and we'll host them. When Joe Nugus was running for Congress, we had him in Little Ethiopia. We did a fundraiser for him with Karen Bass, Gurmai in Seattle when he ran for council there. Also came to Little Ethiopia, did a fundraiser there. So we're starting small where we are. We're local right now, we're LA, but the goal is to really to continue to build on that and to amplify our voices. So those are kind of loose ways, loose associations and partnerships. Okay, all right. So with that said, and you told us that, candidates, you bring candidates, you invite them, but for us though, to come and really vote and make our voice heard, maybe we need to know how important our voting is. So can you go briefly to tell us how important voting is? Yeah, so again, hi everyone, my name is Aiden Binyam. I'm the secretary of the Ethiopian Democratic Club of Los Angeles. So the voting process here in the US is very important because mostly we vote for people that who are going to represent us in government, whether it's local government, so city, you have county, or state, and then also there's federal. So, but usually we vote for someone who we think is going to embody our ideals and our political beliefs. And these are the people who really, they'll vote for us and they'll work towards different platforms that they promised us, right? So voting in itself is one of the most minimal things a citizen can do to affect the greatest amount of change. So it doesn't take a long time to affect this action. If you do nothing else, if you don't participate in any other policy or political work, if you don't contribute funds for candidates' parties, if you don't, show all the posters, you don't put them on your yard, the smallest thing you can do is go out, cast your vote, and vote. And people of color, as a Black immigrant diaspora community, we were given this privilege automatically the moment we entered this country after, granted citizenship, or us who were born here. If you know anything about this country and voting rights, a lot of people for generations and decades had to die for this. They fought for this, and some just handed to us, and we have this privilege, and it's a right. And I think that we should hold each other accountable as Black people, as a diaspora group in America, to recognize the power that we have and to honor that whenever we have an election. It doesn't matter if it's federal, it doesn't matter if it's a city government, county, we have to go and vote. Okay. I'm sure this year now, every 2 years, we hear about voting, when it 2 years overlap the government in Washington, and then every 4 years, of course, the big presidential election comes, and this is a year where the presidential election is on the way, and also local elections are going on. And if it wasn't for COVID-19, we would have a lot of movements. So at this time now, can you give us examples of items or measures that are specific to big cities or state? Or is there any ones that we should focus on locally here in Los Angeles and the surrounding? On the top of my head, I think that's that's affecting not everybody in Los Angeles, just around the country, COVID-19 relief, right? So I know there's a big issue in the conversation of extending the unemployment subsidy to continue providing, I think it's $600 for employment. And that's something Congress handles. And that's important to know who your representatives are
A lot of times people don't know who the Congress people are. They only know about the president, and your congressperson is voting on that. They direct impact how much money you will get if you're unemployed during this crisis. And that's the first thing I can think about when I talk about, you know, seeing some type of bill or measures that are coming up. And then I think another California proposition that's on the ballot later in the year is Prop 16. And this is the repeal Proposition 9 affirmative action amendment. So right now, Prop 16 institutional amendment would repeal Prop 209. And Prop 209 was passed in 1996 in the California Constitution. 209 stated that discrimination and employment were prohibited in public employment, education, so they could really, so this has to deal with affirmative action, and whether it or you're for it, this is a major topic happening in this country. One should really participate in because it affects you. It affects where you live. It affects work. It affects where you go to school. Every time you fill out an application and you have to fill in your gender or your race, someone has to look at that application, and someone then makes a decision on whether or not you granted access in that space. So that is a conversation that everybody needs to be participating in. Another proposition that I think is really important, especially us as Angelenos who pay a lot. And so Prop 21 is the local rent control initiative. And this ballot measure would replace Costa-Hawkins Rental Housing Act, which was passed in 1995. So if this goes through, this would expand local government power. The reason why we need to really have weight on our local government establishments and really care is because we are giving them the power to rent control. Again, this is, I would assume that everybody is on board for rent control because, you know, rent is extremely high, something that affects our daily lives. This affects where you live. This affects the people you see on the street who are priced out of their housing units. And these are just some things that I can just think about on top of my head as that we should pay attention to and vote on. And a lot of times when we talk about voting, we're not really talking about ballot measures. Again, a lot of times when we think it's just the face, right? It's who are you voting? Are you voting Republican, voting Democrat? Who's the president? Well, that's great, but also your local elected measures, they hold a lot of impact in your daily life. Okay. This is another question that I want to ask, and you know, if you can give the answer. Let's say, you know, with all these propositions in place, when the Los Angeles Democratic of Los Angeles, you are aware of these propositions, and then if we come to you and ask detail or what are the concept and who's for it or not, so you'll be able to give information to the community and to the public, right? Absolutely. That's one of the reasons the organization was founded. One of our pillars is to educate, right? So you can't make an informed decision on what you're voting about if you don't know exactly what you're voting on, which local electeds oppose it, which local electeds support it. This also gives you the power to identify who those leaders are and to hold them accountable. You can call their office, hold meetings in their office, go and have those conversations. And when you see a large group of people honing in on their power like that, no one can ignore you as a bloc in this country. So I think, you know, we will definitely take part in the education process when it comes to ballot measures. Okay. And when we say this now, I mean, you just showed us a good picture of how it can be really, it can make a difference in our daily life, our vote and who we vote for, and understanding all the propositions that are out there to be either denied or supported to. But in different communities, the way that we vote is different. Some are really kind of passive. They don't want to get involved because they feel like it's not going to change anything. You know, every time either the Republicans are always winning anyway. Oh, whatever reason we have, we're not as aggressive as we were supposed to be. So why do you think that happens? And
is it just because people are not aware that there are not places like Ethiopian Democratic Club of Los Angeles that people are really passive on this, or what do you think the reasons are? I think for the Ethiopian community in general, and forgive me, I'm going to make a blanket statement. I think there is a lack of knowledge. The political process drives policy. Some people think that policy, really politics is the driving factor, creates the policy that is impacting your life, right? For example, our community has been disenfranchised for decades. We are a Black community. We are an immigrant community in this country. And which means that we have the most to gain actually participating in the political process, right? So we only pay attention to the presidential elections. That means international attention, around the world. Many of us are not local electeds. We don't know how that role, how that office impacts our daily lives that they cover in our life. So, anything from affordable housing to education to social services from county to income inequality to immigration that's handled by the federal government, have city services. So that's like sanitation, your local law enforcement, land use, and homelessness. If we truly knew what sectors of government, which responsibility, right? And then put yourself in that. How affected homelessness? How am I affected by sanitation? And I think we would understand how we need to engage the local process. Okay. And I think a lot of time we are afraid of politics, right? Because it's decided or divisive in nature. And that's okay. You don't need to be afraid of politics. A lot of times you don't want to have these conversations that, would have me go against someone that I know. And exercise your right. We have that benefit of being in the US where I can say something and I'm in trouble for saying something flattering about my local elected. It's your opinion. I don't always have to agree with you, and that's okay. Okay. With that said, I think I will take it. There is a lack of understanding. There is a lack of knowledge about government and the process. Most of us live our daily life, and we have achieved certain goals, and then we want our kids to go to school, graduate, and so we kind of limited to what we can achieve then. But also, since you mentioned about lack of knowledge, what are the different levels of government that have an impact in the communities we live in? So we take this, Helen, go for it. I'll take this one, yeah. So it's complex, but we'll shorten it. So I think most folks are familiar with the federal government. So you have your president, the executive, you have legislative, which is Congress, they make the rules, and then judicial, the highest level, Supreme Court, they interpret the laws, right? So that's federal government. We know what Congress does, we know what the president does, right? So then every state basically has like a mini Congress, have a state legislative body makes rules and laws specifically for that state, right? So you have federal, Congress makes laws for all of the United States. Each state has its own legislative body, and then they have their own executive as well, which is their governor, and then their courts. So then you can zoom in even smaller. So give an example, like federal would be immigration. As a state, I can't say who can come in as members. That's federal government. The process is the same, right? The structure is the same, but what they can legislate on and the jurisdiction is different. So federal will give the example of immigration. Then we move to the state. State handles education. So what are we learning in our schools? What's our curriculum? What's the schedule? The state is the one that dictates education. They can legislate on that. So then the California State Senate can say these laws for California, and then your executive, the approve that. And then you can zoom down even smaller to the city level, right? What does the city cover? So cities like your local law enforcement, your LAPD, do like what can you build, where, who paves your street? That's the city.
their executive, they have the mayor, and then you have city council, which is your legislative body. They're the ones that actually make the law and make the rules for where you live. So it's pretty much like a similar model, but they cover different things. And we're going to have some graphics coming out next week. We'll hopefully make this a little bit easier, little one-pagers that kind of break down so you see what kind of the divisions of a are. And it's a little bit more complicated than that, but Yes. This is just general overview of like who makes the laws, who enforces the laws, who has the authority. So if someone might say, you know, if we need a street light in Little Ethiopia, you're not calling the and you're not calling your state. That's a city issue. So doing that knowledge and kind of how to maneuver and who's in charge of what. Okay, and with this, again, briefly, I know this is so it can be, we can go deep and then it made another session just in how the government works in this country, and I understand that. But can you tell us, like, just briefly, in the LA area, when we do elect our city councilmen, and now we go to the upper level, so you have to be conscious on making that, you know, voting, saying, okay, we selected our councilman, but we have to make sure that his boss, top now, has to be on the same page with that so we can benefit. Is there that work that needs to be done or taught? Yeah. They're all connected, right? So it's not going to be helpful. So even if you look at the on the federal level, so like even if people complain Barack Obama didn't get enough done because Congress can pass laws, right? Because then they block them. So it's making sure that we have the right people across the board. So not to get too much into like the thing, but like there are people on the state level that will allocate funds to local governments, and they'll say, okay, even think of homelessness. A lot of the money is like state money. So okay, there's a problem with homelessness. Here's our state budget. City and county, go fix the specific needs of your area, right? So if we get money allocated to LA County, to the city of Los Angeles from the state government, if people in the local government are not administering funds properly, not problem solving properly, money is going to waste. So these levels of government, they're intertwined and they work closely together. But it's important we have proper representation across the board, which is why local elections really are important. Okay. So now, I know you're from the young generation, the generation that's up now, and again, you told us on all this, but again, it will be very hard for people who are watching now, even for me to absorb all this information at once and then say, oh, I know about the government now and about voting, and I'm just going to vote. How can we educate ourselves about the voting process? And then how can young people get involved in political activities and inform advocacy? How can we see more young Americans live here who have maybe a better understanding of what's going on, can be involved in the advocacy and educating ourselves? I think I urge every young Habesha diaspora person to, by getting involved, you know, join. It's in 2020, you know, who doesn't have a smartphone, who doesn't have a device where you can just Google something and do search what organization is where and what type of work are they doing. We're right now dealing with issues like COVID. Black Matter is a major movement in the US. We are every information everywhere. Everyone is kind of turning into an activist right now. It's great. You know, that's really, everyone feels empowered to say something, whether you like something, whether you don't like something. So I encourage you to join organizations. Us, as the Dem Club, we to educate you all. If you would like to join, you would like to be a member, please call us. We help you, empower you, so you can then empower our community. And so you don't actually have to, also you don't have to be, you know, interested in politics to participate in politics.
So one of our board members, actually, Mark Lagessa, who I think is in the Zoom, shout out to you, actually an engineer, you know, of trade, but he is part of our founding board, cares about policy, he cares about politics, and he knows how it will impact us as a community, you know? And also, don't wait for the presidential election to care about policy. I encourage you to really participate in local politics, start reading up on who your council people are, who your county supervisors are, and really just lead where you are. You don't have to be a politician to do politics. You don't have to care about policy to work up on policy. You can, it affects you whether or not you want to happen to. So you should drive that change. You should be part of it. Because from the moment I wake up and from the moment I go to work, I'm living in situations that were decided for me. So imagine the power that you were part of the change and you made those decisions for you and your community around you. Okay. You know, with all that in place, I'll go back to Los Angeles Democratic Club. Oh man, Ethiopian Democratic Club of Los Angeles. That's why. How often do you wait for only election years or election time for you to come out and people? Right? So the main things were like immigration, the environment. So we would hold information channel again in Little Ethiopia, and we would bring an environmental advocacy group. We would bring a city commissioner, sit a dialogue about the environment. How does the environment touch you, right? In what different ways does it touch your life? How does policy play into that? Who makes these decisions? What's the current policy? What do we want? We also do advocacy throughout the year. So along with, you know, on the same topic of the environment, there's a lot of urban drilling in LA, right? And there are like apartment buildings and places where it's like most of us live next to these oil wells that could be very harmful to your health. So as an organization, we partnered with a local environment, and we were not. So we talk to folks, and say, hey, do you know that this is bad? You know that we're going to City Hall next week to say we don't want this. We want a 200-foot setback. We want a buffer. We don't want people drilling for oil. So we kind of do that engagement, and then we have immigrant panels. So we have discussions around policy. Even though elections are happening every day, legislation is getting passed every day, whether it's in Congress, state senate, city council. They are in session year round. So it's important that we're not once the people are elected or once the people running, even once they're elected, making sure it's like, okay, what are you voting on? What's this bill here? How are we shaping that policy? Okay. And so again, this will hopefully come back another session and really go into details. But then I have a question for you. More personal, you know, Ethiopian family or any other families, we live in certain area. We feel like we have a cheap house, very reasonable in California. So we go ahead and buy a house, but there's no good school in that area. So now we have to do the transfer and so on. And then, but we find ourselves in a situation where we need to transfer our children to that school and then have from our city, from the school district, and so on. So you touched on the zoning thing. So is that something that can change, or is it already set and the fund that city or that is, how does it work? Yeah, a more broader
more philosophical one is, I want to change. If we organize, we can change. But in terms of how funding is set up, so you hit it on the nail. So like schools are primarily funded through property tax, right? So people might say, well, school have more resources than this school. So it's the way that the system is kind of set up. I live in a more affluent neighborhood. My houses are worth, I have higher property tax, then my school is now better funded than maybe a school in another part, Los Angeles, right? So even understanding like what money and where our taxpayer dollars are going, because like Aiden said, you're paying your tax, right? You're involved in this process. It's affecting you, but making sure that we're engaged with that as well. So that's not something that like one person can get elected, and that's more of like a tax code. It's more, it would need a call, which is also why it's important to have the rightful and to have, because again, one elected can't change that. It would have to be a collective effort. Okay, and again, our guests will emphasize more on the census and how to be counted, be present in this at this moment in LA and the surrounding areas as Ethiopians, as Ethiopians, and those of us as Eden earlier told us, we are granted our citizenship. We have every right, like any other American in this country, to vote, to make a difference, and let our voice heard. This process, you know, the census happen every 10 years, and the election are going every 2 years and 4 years, as I said earlier. So how much impact during this time now with your club, how much impact do you think you should have on people coming and census and make sure that they intertwine both? Like, you know, okay, we'll vote 20, we also have a lot of census area. What is the Democratic Club? Is there anything that vis-a-vis to that? For sure. So this is like super duper important and essential. So in terms of like money funding is, even though the city, right, might pay your streets, but a lot of that money comes from federal dollars through the census. So if we're not counting people, we're losing out on money and on resources. We talk about the importance of voting. We have an accurate count of the number of Ethiopians in America. So every box that we fill is Black African American, because we are. But for the first time this year on the census, we'll also be able to fill in our ethnicity or city of origin as Ethiopian. For the time, we'll be able to have accurate numbers of how many Ethiopians live in LA County. What does that mean? That means when I go to register to vote, I could potentially have documents, official documents translated into my native tongue. When I go to the DMV, get my life, we can have these translations funded by government, public dollars, but we just need to organize and show exactly what our numbers are. The census, I would say, is essential, and I don't get anything else to send these. I would like to just say that the impact of it, it forces to see us. We fight visibility so we can have advocating for us, and I think that's what, you know, the whole point of all of this is. Whether it's the census or the vote, you want to be seen, you want your local or government officials to represent you to the fullest of their ability, and you have to count, you have to be represented first. Okay, all right. So thank you very much, guys. It's really, as I said, you gave us a background with best ability in order to just in the last or close to an hour, show us what the government is, how important it is to go and vote and be part of the process. As Aiden said, without is actually benefiting yourself. When you go do the census, is actually beneficial to me, my family, and the people I live with around me. So we have to take it seriously, and whatever we do here will also help us have things that will, foreign policy, you know, Ethiopia and United States and so on. For all that, we need to pick the right people in the office in order for to be heard. And we thank you very much for coming and joining us. And I hope ECLA will
we'll make the times come back into details. What we are really, this is just the top. So we're going to get into it and also explain for our children, for the next generation to come, how important these things are. So we thank you very much, and we'll soon and stay with us so we can hear about the census and how Meron and Fasil will take us to the next program that we have. So thank you, Helen. Thank you, Aiden, very much. We appreciate you all. All right. Thank you. All right. እንግዲህ እንደሰማችሁት ተመልካቾቻችን አብራችሁ ቆይታችኋል ከኛ ጋር የኛ ብረት የኛ ውስጥ ተሳትፎ ማድረግ እንዴት አድርጎ የዕለታዊ ኑሯችን እንደሚለው እንዴት ትልቅ ፓስፖርቱን መያዝ ብቻ ሳይሆን አሜሪካዊንን ብቻ ማለቱ ሳይሆን ለልጆቻችንም ለሚቀጥለው ማለት በዚህ ሀገር ውስጥ ሲኖሩ እኛም ስንኖር ሁለተኛ ሀገራችን አርገን እዚህ ስንኖር ምን ያህልኛ ተሳትፎ እንደሚያስፈልግ ነው ያስረዱና በጣም እናመሰግናቸው በጣም ነው ምንኮራባቸው ከዚህ በኋላ እንግዲህ እነሱ ይሽጣታል ወደ ህዝብ ቆጠራው ወደ ሰንሰሱ እናመሰግናቸው human rights activist ተኛ ጋለች ወንድማችን ፋሲል ጋጋሉ እንግዲህ ይሄንን ነገር ስንጀምር መንደርደሪያውን ሄለን ኤደን መንደርደሪያውን ሰጥተውናል ትንሽ ፋሲል ወደ ኋላ ሄደን አሁን ቅድም እንደተጠቀሰው እንግዲህ የበጃለ እዚህ የሰንሰስ ፎርሙላይ የምግርናም ብለን ያወራን ነው አሁን አለንበት ጊዜ ግን እንደው ትንሽ ወደ ኋላ ወስደህን አንተ የተሳተፍክባቸው ወይም ደግሞ አንተ ከሌሎች ሰው ይሄንን ነገር የሰንሰሱን የህዝብ ቆጠራውን በኢትዮጵያዊነት እንድንታወቅ የተደረጉ ስራዎች በፊት ካሉ ከሱ ጀምረህ እሺ በጣም አመሰግናለሁ ዮኒ ይሰማል ኦኬ እኔ የተሳተፍኩት 2000 የነበረው ሰንሰስ ላይ ነው ምን ነበረ ወንድ እንደደረና ያንን ሐሳብ ለማንሸራሸር የፈቀደው አክቲቭ የነበረው ጉዳይ ምንድነው የ1919 ኢትዮጵያውያኖች በሲቲ ኦፍ ሎስ አንጀለስ 25 ኢትዮጵያ አንድ ተመዝግበው ያሉ በስም ደረጃ በጥቁር አሜሪካን ሳይሆን እንደ ኢትዮጵያና እንደ ሶማሌ ሆነ የተመዘገቡት 20 አኖችና ቢለው ነገር በጣም አታገኝ እንዴት ኢትዮጵያኖች ባሉበት ከተማ ውስጥ 25 ሰዎች እንዴት ይደረጋሉ ምንድነው ይሄን ነገር የፈጠረው በሚል የአትራክሽንስ ወደ ሰንሰስ ላይ እንድገባና ያንን የሰንሰስን ጉዳይ ለማንሻራት ዋናው ትልቁ ጉዳይ 25 እንዳልሆነ እርግጠኛ ነበር በሰዓቱ ብዙ የእግር ኳስ ነበሩ ከ25 በላይ ተጫዋቾች አሏቸውና ያ ልክ እንዳልሆነ እርግጠኛ ነውና ያው በዛክት የመቆጠር እንደምንችል የሰንሰሶችን ስናምር የውስጣዎች መቆጠር ምንም ኦፕሽንስ የለውም አዘር ብለን ኢትዮጵያን መጻፍ እንዳለበት ፎርሙ አሁን ቀደም ወጣቷ ተናጋሪ እንዳለችው ሞር ፍሬንድሊ አልነበረው ፎርም በቃ አንድ ካታጎሪ ነው ያለው በዛ ካታጎሪ ውስጥ ነው ምንካይ ነበር አሁን ይሄንን ሐሳብ እንዴት ነው ወደ ህዝቡ ልናደርሰው ፐርስፔክቲቭ በሰዓቱ ከ1998 የኢትዮጵያን ኤርትራ ጦርነት በኋላ የነበሩት ፎርሞች ጥቂት የፖለቲካሊ ኦሪየንትድ የሆኑ ፎርሞች ነበሩ እንግዲህ 2000 ላይ ነው አሁን ያወራን ያለ ነው በኢሜል ደረጉ ደግሞ አንዳንድ ሐሳቦች ለራሸት ኢሜል ሰብስክራይብ ማድረጋቸው ቬኒዎች ነው የነበሩት እንዳሁኑ ሶሻል ሚዲያው በሰፍ በተነጋገርበት ሚዲያ አልነበር እና ልትር ነበር አሁን ግን ሜክ አፍሪካን ካውንትስ ብሎ የአፍሪካን አሜሪካን ኮሚኒቲ ሴንተር ሜክ አፍሪካ ካውንትስ ሚል ሎጎ ይዘው ይሄንንም ሐሳብ አፍሪካኖችን ለማስቆጠር ይንቀሳቀሳል እኛ ሜክ ኢትዮጵያን ካውንትስ ሚለው ሐሳብ በነዚህ ሚዲያዎች በመጠቀም ሐሳቦችን ማንሸራሸር ጀመረ በመል አንዳንድ ተቃውሞዎች ነበሩ ለምንድነው አዘት ቆጠር ያ ማለት የጥቁሩን ቁጥር ይቀንሰዋል የሚሉ ኢትዮጵያኖችና ጥቁር አሜሪካኖችም ኪትም ቢሆኑ በቁጥር
የመቃወም ወይም ሌላ ሳይድ የማያሳብ ነበር እኛ ደግሞ 20 ሆነን ተቆጥረን እንዴት ይሆናል ከ25 በላይ ኢትዮጵያ የኖርና አሜሪካ ወይም ሎስ ከተማ ውስጥ እንዴት በ25 ሊሚትድ እንሆናለን እና ይለዋል በሚል ያንን አቋም ይዘን ሐሳቦቹ ሲንሽሩ መልስና በተለያየ ከተማ ውስጥ ያሉትም ኢትዮጵያኖች ይሄን የሰብስክሪፕሽኑን ሰብስክራይብ ስለነበረ ሐሳቦቹ በተለያየ ከተማ ውስጥ መልችለዋል ምክንያቱም ብዛት አውሞም ሆነ ድጋፍ ይጻፍ ነበር እና ያን የተደረገውን ስራ እንግዲህ ያመጣውን ውጤት ስራ እንኳን ቢጠይቅና ውጤቱን ለማወቅም ይሄን ለማለት ባልችልም እዛ ከኛ በኋላ እንግዲህ ሜሮን ተወስዶ 2010 ላይ በሰለጠነ ሁኔታ ለየት ያለ እንቅስቃሴዎች ተነበረ ኮንቲኒዩስ ነው ከናይን ላይ የጀመረውን እንቅስቃሴ እነሱ ደግሞ further ወስደውታልና ሜታለች በገምታል አው እንግዲህ ነው በዛ ጊዜ ውስጥ 25 እና አንድ ሰው ትኩረት እንዳልሰጠ ነው ወይም ደግሞ ዕውቀት እንዳልነበረ ነው ይሄ ጊዜ ደርሶ የውነት ያለንበትን ደረጃ መንትድም ባይሆን ብዙ ሰዎች በዛ ሐሳብ ሁኔታ ያገዙዋል እና አንተና ሜሮን እዛው ተሳትፋችኋል ብዙዎች ውስጥ ነበረ ብዙም አገልግሎት የሰጡ ሊኖርሻል ግን ዶክመንትድ የሆኑ ነገሮች ጋንዳለ ሜሮን ጋንዳለ የታወቀ አሁን ሜሮን ብዙ ጊዜ አንድ ነገር ሲጀመር ላይክ አሁን እነ ፋሲልና አንዳንድ ሰዎች ተሰብስበው የጀመሩትን ሜክ ኢትዮጵያን ካውንት የሚለውን ነገር አምጥተው እናንተ ላይ ቆይ ይሄ ነገር ትክክለኛው ቦታ ላይ መድረስ አለበት ግቡን መምታት አለበት ሁኔታ አላችሁ ስትነሱ እነሱ ከሰሩ ላይ ተነስታችሁ እንደገና ከስክራች የመጀመር ነገር ነበር እሺ መሪያ እዚህ ቦታ ላይ ስለጋበዘኝ በጣም አመሰግናለሁ ከተማችን ሎስ አንጀለስ ኬታ ተነስቶ ወዴት እንደደረሰ እዚህ አይነት መድረክ አዘጋጁ ለመነጋገር በመቻላችን በጣም ደስ ሴንሰሱ ለሴንሰሱ በመነጋገርበት አይ ቲንክ ወደኋላ ከዛም በፊት ወደኋላ መሄድ ያለብን ይመስለኛል ለምሳሌ የኔን የራሴን እንዴት መጣ ለምን መጣ የሚለውን ነገር አንደርስታንድ ለማድረግ ትንሽ ወደኋላ ሄጄ ላላችሁ ፈልጋለሁ አንዳንድ ነገር ላስረዳችሁ ፈልጋለሁ እኔ እንግዲህ ቅድም እንዳስተዋወቀኝ human rights advocate activist ብለህ እንትን ብለኸኛል እና የአድቮኬሲ ስራ በጣም ብዙ ጊዜ ነው በተለይ ፎከስ ማድረገው ያ ጉዳይ ላይ እና ደግሞ የኮሚኒቲያችን አንጀለስ ኮሚኒቲ ጉዳይ ላይ ነበረ ከብዙ አመት በፊት ማለት ይቻላል ይሄንን so years ago ይሄንን የአድቮኬሲ ጉዳይ በምንሰራበት ከአንዳንድ ሰዎች ጋር ፖሊሲ ስንቀርባቸው ስናነጋግራቸው አንዳንድ ሁሉችን በኮሚኒቲያችን ውስጥ ሪሶርስ የሚያስፈልግ እዚሁ የኢትዮጵያን ኮሚኒቲዎች እየተጀመሩ የሚወድቁበት ሁኔታ ነበረ እና አክሰስ ቱ ሪሶርስ ነገር እናሳበት ጊዜ ኢትዮጵያ ውስጥ ስለነበረው የሂውመን ራይትስ አቢዩዝ እየቀረብን በመናገርበት ጊዜ ስንት ናችሁ እነማን ናችሁ ኢትዮጵያኖች you're saying our ካላችሁ መጡት ግን ስንት ናችሁ የሚለው ያንን ዴታ ለማግኘት በጣም ብዙ ችግር ነበር አንዱ ጋር 5000 ይላል አንዱ ጋር 10000 ይላል አንዱ ጋር እና this thing was always bothering us and a group of us actually women got together እና ምንድነው እንትናችን ቅድም እንደሚያደርጉት እንደነበረው ኮሚኒቲያችንን እዚህ ውስጥ እንዲገባ ማሳተፍ መቻል አለብን ማንቃት አለብን ቮት እንዲያደርግ
ድምጹን እንዲያሰማ ኦርጋናይዝ እንዲያደርግ በሚል ኢትዮጵያን አሜሪካን አድቮኬሲ እንጀምርን ማለት ነው እና ሪሊ ያ ኢትዮጵያን አሜሪካን አድቮኬሲ ግሩፕ ምንድን ነበር ስራችን ፖለቲሽን ያመጣን ማናገር ችግሮችን ነው በዛን ጊዜ in the early 2000s እንደዚህ ገደማ ነው ብዙ የኢሚግሬሽን ፕሮብሌሞች ብዙ የሃውሲንግ ፕሮብሌሞች አሉ እንደዚህ አይነት ነገሮች ስለነበሩ እያመጣን እናናገራለን አክሰስ ያስፈልገናል እንደንገፋችሁ ለኛም እንታረጉልን አላችሁ same way young ladies ወይ ለቲ ካውንስል ሰዎችን እናመጣለን በዛን ጊዜ ኔት ሆልደር ነበሩ እና እንደዚህ ያለን አሁንም ተመልሶ የሚመጣው ጥያቄው ምንድነው እንትናት ነው ስንት ኢትዮጵያኖች ስንት አሉ ሎስ አንጀለስ እንትናል እዚህ ባል ነገር ይመጣ ነበር ጥያቄዎች ይመጡ ነበር ሶ I did ይሄ ግሩፓችን Ethiopian American Advocacy Group so one thing that we need to do actually a couple of things one of them is center እንዲኖረን ያስፈልጋል that we can say in Los Angeles this is where Ethiopians are this is contribution ይሄንን እንትን ብለናል viable community ነን የሚለውን ታየት መቻል አለብን የሚለውን ሐሳብ አመጣን ሶ little ኢትዮጵያ የሚባለው እንትን በዚህ ነው እንግዲህ የተፈራው ማለት ነው that was የመጀመሪያው ስቴፓችን እኛ there was a ሱቆች ነው ሐሳባችን ምንድነው ሰዎች እዛ ቤት ይገዛሉ ቤተክርስቲያን ይሰራል community centers ይኖራሉ now that's a community that we can say okay there's this many people living in this area that we can say we deserve ይሄንን ሪሶርስ ያስፈልገናል በሂደት unfortunately ያ በፈለግነው እና በታሰብነው መንገድ አልሄደም የኮሚኒቲው understanding it wasn't that እንትን አልነበረም that really you need a center ማዕከል የሚባል ነገር ያስፈልጋል የሚለው ነገር ብዙም የመረዳት ነገር አልነበረም ሶ እንደ ተገፋ ግን ቢዝነሶቹም እዛ አካባቢ well ነው እኛ እዚህ መንገድ ላይ ስላለን we are little Ethiopia community at large do እንትን የለውም የሚል ነገር መጣ anyway እሱ እንግዲህ fizzle out አደረገ ማለት ነው so that didn't go as planned አሁን የሚቀጥለው እንትን really እዚህ ላይ አንድ እንደው ማንሳትና ክሬዲት መስጠት ያለብኝ ንግስት ለገሰ የምትባል I believe አሁን little ኢትዮጵያ ውስጥ cultural center አላት እሷ ከካውንቲው ጋር this is 2000 መጣሁ እንግዲህ ማለት ነው 2010 I'm sorry 2010 እና so ይሄ የሰንሰስ ጊዜ መጣ ከካውንቲው ጋር ከሰዎች ጋር የመገናኘት እድሉ ነበራት so what she did was የኮሚኒቲ ሊደርስ የሚባሉትን ከቤተ ክርስቲያኖቹ ከአንዳንድ ቦታ እንደዚህ ተሰባሰብንና so we said okay in fact የቀሲስ መላከ የኦርቶዶክስ ቤተክርስቲያን ነበር chairperson of that committee complete count ይባላል የሰንሰስ Ethiopian community complete count የሚል organization when group committee ፎርም አደረግንና ኦኬ እንግዲህ ዋናው ተግባራችን ሁለት ነገር ነው ያለው አንደኛው ኢትዮጵያኖች መቆጠር አለባቸው ኦኬ እንዲቆጠሩ ያስፈልጋል because of the experiences that we've gone through where we do not as a community we do not have access to resource community centeroቻችን በየጊዜው የሚነሱት የሚወድቁት it's because of funding ያንን data ስንት ሰው አለ ስንት ኢትዮጵያዊ አለ ስንት እንትን አለ የሚለው ነገር ካፕቸር መደረግ አልተቻለም በዛን ጊዜ 2010 in the whole of California ኢትዮጵያኖች 15000 ብቻ ነበር የሚባለው በቃ ዴታ የነበረው ማለት ነው
and the whole of the United States 80,000 okay just think about it ሌሎቻችን 500,000 1 ሚሊዮን ምናምን እንላለን you know እሱም ራሱ ደግሞ ዝም ብለን ከአየር ላይ የምናመጣው ቁጥር ነው really per se ዴታው አልነበረም so ይሄ ኮሚቴ ምንድን ያልነው የመጀመሪያው ነገር of course ኢትዮጵያዎች ካውንት መደረግ አለብን ማስተማር አለብን ሪች አውት ማድረግ አለብን ለኮሚኒቲያችን that it's very very important it's to our benefit that we get counted and ይሄ ነው ሁለተኛ ነገር ደግሞ we have to make sure that Ethiopians የሚለው ነገር እዚህ እንትን ላይ መውጣት መቻል አለበት እዚህ የዴታ ማነው የሰንሰስ ፎርሙላ የሚሞላበት መንገድ or somehow capture ዴታችን capture የሚደረግበት መንገድ መፍጠር አለብን የሚለውን ነገር ተነጋገርን so you know we went back and forth እንዴት እናድርገው ሰዎች ጋበዝን አመጣን ከሰንሰስ ቢሮ እና እንዲያስረዱን እንዲያናግሩን እንዴት እናደርገው we want this we need this the Koreans have it you know the Asians have it how did they do it እንዴት ነው ሊያደርጉት እነሱ እንዴት ነው ሊስት ሊደረጉ የቻሉት the Asian countries እኛ እንዴት ነው የምናደርገው የሚለውን ነገር ነው እንትን ያደረግናቸው so basically what they told us was that the thing that you have to do right now is black African American meal እንትን አለ እዛ ስር other meal አለ Ethiopian የሚለውን በእጃቸው እንዲጽፉ write it in and the ህግ የሰንሰስ ቢሮ anything that is written they need to count it እሺ ሜሮን እሱ ዲቴል ወርኩ ላይ በጣም ብዙ ኢንፎርሜሽን ነው የሰጠሽ ነውና ዲቴል ወርኩ ላይ በደንቡ ታስረጅናለሽ ጥያቄውን ይዤዋለሁ ግን መጀመሪያ አሁን አንድ ጥያቄ ወደ ፋሲል በወስድ ፋሲል you know በዚህ ሀገር make your voice count የሚል አነጋገር አለ አይደለ make your voice count እና ያንን ባንታ አስተያየት ሜሮንም እዚህ ላይ በኋላ መጨመቻለሽ ባንታ አስተያየት what does it mean for us as black people make your voice count የሚለው ምን ለማለት ነው እና ምንስ ኢምፓክት ይኖረዋል እኛ ላይ ብለ ታስባለህ ትንሽ ወደ ኋላ ለመመለስ ያመጣውን ጥያቄ መልሷለሁ ትንሽ ወደ ኋላ ለመመለስ ያከራከረን የነበረው መጀመሪያ አንዱ እሱ ነበር ለምንድነው other ተብላችሁ ኢትዮጵያውያን መቆጠር ያለባችሁ ሚለው መከራከሪያው ነጥብ የመጣ ጊዜ under black መቆጠር እንችላለን ተቆጥረናል I'm sure እነዛ 25 ኢትዮጵያኖች 1990 ላይ other ብለው ኢትዮጵያ ስለጻፉ ነው እንጂ ተቆጠሩት ሌሎቹ በአንደር black ተቆጥረዋል እና እኛ ሁሉ ጊዜ ስናነሳው የነበረው መከራከሪያ ነጥብ ምንድነው የኛ ኒድ ኢትዮጵያኖች የራሳቸው ኒድ አለ ያንን ኒድ satisfy ልናደርገው የምንችለው እኛ መኖራችን ሲታወቅ ነው ምክንያቱም በጥቁር አሜሪካኖች ስር ላይ መቆጠራችን ጥቁርነታችንን ለመሰንጠቅ ሳይሆን መቆጠራችን ለአፍሪካን አሜሪካንስ ኒድ ነው ፈንድ ሊገኝ የሚችለው በዛ ስር ላይ ነው እኛ አጋጣሚ ሆኖ ከሌላ ሀገርም ስለመጣን ለምሳሌ ላንጉዌጅ ባሪየር ካልቸር ሻክ እንዲህ አይነት ኒዶች ለአፍሪካን አሜሪካኖቹ ሊሰራ አይችልም ምክንያቱም ሀገራቸው ነው ተወልደውበታል ኑሮውበታል የላንጉዌጅ ባሪየርም ሊኖር አይችልም ለነሱና እኛ ግን ያ አለ እኛ ኮሚኒቲ ውስጥ ላይ እንዲያውም ለስፓኒሾቹ የኤስኤል ክላሶች እነዚህ እንግሊሽ as a second language የሚሰጡ የነበሩ ክላሶች ለስፓኒሾቹ የሚከፈቱ ክላሶች ነበር እኛን ሲጠቅሙን የነበረው ለኛ ተብሎ ሳይሆን እኛ መኖራችንን በቁጥርም ስላልተቆጠርን ያ እንደዛ አይነት ሰንተሮች ለኛ ይከፈቱ ለነሱ በተከፈተው እኛ እንጠቀም ነበር እና አሁን ወደ ጥያቄ ለመመለስ ይሄን ያክል ነው እንግዲህ ኮኔክሽኑ ያን ያክል ነው ስንቆጠር መኖራችን ሲታወቅ ያለንን ኒድ ደግሞ ካስተማይዝድ የሆነ ኒድ ስላለ ለኛ የሚሆነው ኒድ satisfy ለማድረግ ፈንድና አክሰስ ስለሚያስፈልገው ያ መሆን የሚችለው እኛ መኖራችን ሲታወቅና ስንቆጠር ድምጽ መስጠትና ራስን ማስቆጠር ልዩነት የላቸው ስንኖር እኮ ነው የፌደራል ፈንዱም ወደኛ መምጣት የሚችለው ከለለን ካልተቆጠርን በሌላ ኮሚኒቲ ስር ውስጥ ላይ አምብሬላ ውስጥ ገብተን ከተቆጠርን አለን ግን የለን እንዳለን ግን እንደሌለን የምንቆጠር ኮሚኒቲ ነው የምንሆነው እና የኛ ሜሮን ቅድም እንዳነሳችሁ
በኮሚኒቲ ደረጃ ሊያደራጁና አድቮኬሲ ሊሰሩ የሚችሉ ሰዎች ሁሉ ሲነሱ ምንም አይነት ፈንድ አክሰስ ስንት ሰው 25 ሰው ለማገዝ ነው ያል ፈንድ የምጠይቁት አሚን ይሄ ዝም ብሎ ሰብሰብ ብለን እኮ አንዳንድ ሺህ ብር ብናወጣ ለ25 ሰዎች የሚበቃ ገንዘብ ኮሚኒቲው ራሱ ሊያፈራ ይችላል የፌደራልን ያን ያህል ቢሊየንስ ኦፍ ዶላርስ በየአገሩ በየስቴቱ የሚከፋፈለውን ገንዘብ አያስፈልገንም ትንሽ ነን በቁጥር ማለት ነው አንዳንዴ ቁጥራችን ሲታወቅ ድምጽ አለን ማለት ነው የፖለቲካል ሰዎችም ራን ሲያደርጉ ያንን ሰንሰስን ነው መጀመሪያ የሚያዩት የራሳቸውን ፕሮግራም ሲቀርጹ ለማን ነው ይሄ መልእክት ማስተላልፈው ማን ነው ቮት የሚያደርግልኝ ብለው እኛን የሚያካትት ነገር ሊሰሩ ይችላሉ መኖራችን ካወቁ መኖራችን ካልታወቀ ግን እኛን የሚያካትት ነገር አይሰራም ዝም ብሎ ድምጽ መስጠት ነው የሚሆነው በዴሞክራቲክ ወይ በሪፐብሊካን ፓርቲ ውስጥ ገብተን ድምጽ እንሰጣለን ድምጻችን ይቆጠራል ግን እኛ እንዳለን ስላልተቆጠረ ብዙም ጥቅም አናገኝበትም ለዚህ ነው እንግዲህ ምርጫውንና ሰንሰሱን አንድ ላይ ማዋሃድና ማስተሳሰብ ያለብን ድምጽ ብቻ መስጠት እንዳልከው የስ የምንፈልገውን ሰው መርጣለን ግን ያ ሰው የሚያገለግለው ህብረተሰብና ማከል ካላወቀ ቦታውን ይይዛል ግን ዞር ብሎ ሲያን ጥቂቶች ከሆነን እዛም ለኛም ተከራክሮ የሚመጣውንና ለኛ ልጠቀምበት የምንችላቸው ነገሮች ላይመጣ ይችላል ማለት ነው ሜሮን ወዳንቺ ልምጣና የዳይሬክት ኢምፓክት ቀጥታ ውጤቱ ሰንሰስን ሞልቶ ቀጥታ ውጤቱና ያ በፋንዲንግ ወይም ደግሞ ወደ ገንዘብ ሲተረጎም ከመንግስት የምናገኘው እንዴት ነው አብሮ የሚሄደው ብለሽ ትነግሪናለሽ Okay, so የሰንሰስ የሚደረግበት ዋና ምክንያቱ በዛ it's based on that ገንዘቦች ለስቴቶች ለሲቲስ ለካውንቲስ የሚከፋፈሉት not only that ከዛ ደግሞ በኮሚኒቲ ደረጃ ለሃውዚንግ ለሄልት ለሆስፒታል ለትምህርት ቤት አሎኬት የሚደረገው በዚህ ቁጥር ተነስቶ ነው okay let's say you know ቅድም እንደተባለው ነው ይሄ ኮሚኒቲ ይሄን ያህል ሰው አለው okay ምንድነው ምን ኒድ አለው okay ምን ኒድ አለው ሆስፒታል የላንጉዌጅ እንትን አለ ትምህርት ቤት okay the main ትምህርት ቤት እንትን አለ you know a whole lot of things resources allocate የሚደረጉት በዚህ ቁጥር ነው okay so it has a direct impact ቅድም ፋሲል ጠቅሶታል you know እስከዛሬ ድረስ you know it's a wonderful thing አሁን ኢትዮጵያን ብሎ የሚባለው ነገር መግባቱ because እሱን ኤግዛምፕል ብንወስድ ለምሳሌ አሁን ኢትዮጵያንስ ናቸው going forward ለምሳሌ ሰው ይሄንን ተገንዝቦ ኢትዮጵያን እያለ ከሞላ let's say አሁን የኮቪድ as simple as that የኮቪድ እንትን በካሊፎርኒያ state of California African Americans በጣም ብዙ ኢምፓክትድ ናቸው ተብሏል አይደለ now the next drill down የሚሆነው ከዛ ውስጥ black ወይ African Americans ከሚባለው ምን ኤትኒሲቲ ነው ደግሞ የበለጠ ወይ ያነሰ የተጎዳው ያንን ዴታ እንፈልገዋለን ብንል ለምሳሌ or somebody is interested in that breakdown you have that ማለት ነው at your fingertips when in the አይነት census እንትኑን completely ከሞላው እንትን ካደረከው you will have that ማለት ነው እዛው ተደባልቀ ቅድም እንዳለው ተደባልቀ ጥቁሩ በሙሉ በሚለው እንትን አትልም so then that relates አሁን ለምሳሌ community based organizations they can say community action በዚህ እንትን በጣም በዚህ ዴታ መሰረት okay they have እንግዲህ hard data ማለት ነው በዚህ ዴታ መሰረት ኮሚኒቲያችን በጣም ተጠቅቷል ስለዚህ እንዲህ አይነት ግልጋሎት ያስፈልጋል okay ከዚህ እንትን እንኳን ለማለት ነው let's take for example ሌላ እንትን አሁን you know we have
በተለይ in the 80s እንደዚህ የመጣ ነው ሰዎች we're retire የምናደርግበት it's an aging it's an aging population you know አሁን አባቶቻችን እናቶቻችን ምናምን እነሱ እንግዲህ ያለፉ ናቸው ያሉት so now it's us that retire home የሚያስፈልገን senior homes የሚያስፈልገን you know whatever you know senior community centers የሚያስፈልገን ምን okay so now አሁን ለምሳሌ ይሄ አሁን የተቋቋመው የECLA might say well I want to have an Ethiopian senior you know senior community program okay እንደሱ ይላል ያንን ፕሮግራም እሺ ስንት እንትን አላችሁ ስንት senior over 62 ኢትዮጵያኖች or 65 ስንት retired እንትን አላችሁ ያንን ፕሮግራም participate ሊያደርግ የሚችል ስንት አለ ሲባል ያንን ዴታ ቀጥ ብለው ለምሳሌ ቢሞላና going forward ማለት ነው ቢሞላና ያ ዴታ ቢኖር it's just a matter of extracting that and saying look we have this aging population that we have to be ready for we have to have these kinds of programs and now in the you know just to give you some examples ለማለት ነው how it directly impacts us in census መሙላት okay እንግዲህ ሜሮንም እንደተከሽልን ፋሲል ወደ አንተ መጣለው አንድ ማህበረሰብ ካንድ ሰው ነው ይሄን የሰማሁት ኮሚኒቲ ኦርጋናይዝ ከሚያደርግ ሰው አንድ ማህበረሰብ የተሟላ እንዲሆን በአንድ አካባቢ አንድ ኮሚኒቲ የተሟላ እንዲሆን ሆስፒታል ትምህርት ቤት የግሮሰሪ ቦታ ለማምጣትና ባንክ በአቅራቢያው ያስፈልጋል so ያ ኮሚኒቲ እዛው ሁሉም ነገር እንዲሽከረከር በዛ ላይ ያ ኮሚኒቲ ትንሽ ፓወር እንዲኖረው እነዚህ ስብስብ የሆኑ ተቋማት ያስፈልጋሉ ይላል አሁን በመታየው አንተ ፋሲል እንዴት ነው ካንድቤ በኢትዮጵያኖች የተለያየ ቦታ የኖርን ለነዚህ ተቋማቶች አክሰስ የለንም ቶሎ የሚያስኬድና እሱን እንዴት ታየዋለህ ጥሩ ጥያቄ ነው ማለት ሜሮን ያነሳችሁም ትልቅ ቁም ነገር አለ እሱ ላይ መንፈሳሽ ለማድረግ አሁን እንዳለችው ብዙዎቻችን ወደ ጡረታ እድሜ ልንሻገር ነው እኮ የዛሬ 20 ዓመት የተደረገውን ነገር እኔን አቅርበህ ከጠየቀኝ እኔም እድሜ ገፍቷል ማለት ነው ስለዚህ ጡረታው ነገር ለኛም ሩቅ አይደለም እና ይሄ አሁን አይታ ከሆነ ብዙዎቹን ኢትዮጵያኖች አሚን ሁላችንም ዘመድ ወይ ፋሚሊ ወይ ወንድም ይኖርናል በጡረታ ቤቶች ላይ የሚኖሩ የጡረታ ሴንተር ውስጥ ላይ ገብተው ግን ሂደን ስናያቸው እኔ ልቤ ስብር የሚያደርገው ነገር ምንድነው አንድ ኢትዮጵያዊ ወይ በኮሪያኖቹ ተከቦ ነው ያለው እሱን የሚመስል የሱን ቋንቋ የሚናገር እንደምን አደርክ የሚለው ወይ ቡና እንጠጣ የሚለው ሰው የለም ዛሬታ ሃውስ ላይ አንድ ሰው ብቻ አንድ ኢትዮጵያዊ እሱም እድል ደርሶት ገባ ተብሎ ሰየው ይባላል በዚህ መልኩ ነው ወይ የምንቀጥለው ሁሉ ጊዜ ሂደን ሌላው በሰራው ኮሚኒቲ ውስጥ ላይ ተለጥፈን እንገባለን ሌላው በደንብ ኦርጋናይዝ ነው ሰርቶ የሰራውን ለነሱ ተሰጥቷቸዋል ቁጥር ስላላቸው ስለተመዘገቡ እነሱ የተሰጣቸው ላይ ነው እኛ እየተለጠፍን ያለነው እና በዚህ መልኩ መቀጠል ያለብን አይመስለኝም I think እኛም as a community ለኮሌክቲቭ ወርክ ላይ መወሰን መቻል አለብን ኮሌክቲቭሊ ምንድነው የምናደርገው ያምናረጋው ነገር ደግሞ ዛሬ የሚሰራው ስራ ለነገ ለኛም ጥላ ይሆናል ወይም ለኛም ጥላ ባይሆን እኛ የሰራነው ስራ ለልጆቻችን ጥላ ይሆናል የኢትዮጵያኖች ሪታየርመንት ኮሚኒቲ ሴንተር ቢኖር አሁን ቅድም ሲናገሩት የነበሩት ወጣቶች እኮ እኔም እንደነሱ ወጣት ነበር ነገ ከ20 ዓመት በኋላ እነሱም እዛ የጡረታ እድሜ ላይ ይደርሳሉ እኛ ካልሰራነው እነሱም ቁጭ ብለው የሚከራከሩትና የሚሰሩት ስራ ፋውንዴሽን የሌለው ነገር ይሆንና እነሱም ገና መሰረት መጣል ላይ ነው የሚሆኑት so really important ትልቅ ሰለብሬት መደረግ ያለበት አንዱ ትልቁ ቁም ነገር ቀደም ሜሮን ያነሳችው በ2000 እንደሆነ በ2010 ላይ የተደረገው ኢፈርት ኢትዮጵያ ያለን ብዙዎቻችሁ እዚህም አሁን ኦዲየንስ ላይ ያሉ ጽፋችሁ ስለላካችሁ ነው የፌደራሉን ፔፐር የዩናይትድ ስቴትስን ፌደራል ፔፐር ያስቀየር ነው ይሄ ሰለብሬት መደረግ አለበት ካላወቅንበት እና ዘንድሮ ደግሞ ፎርሙን ስንሞላ
ዝም ብለን ብላክ ሚሊዮን ብቻ ጽፈን ከታች ማንጽፍ ከሆነ እንግዲህ ይላል ፎርሙላ አዲሱን ፎርሙላችሁ ማይታችሁታል for example ብሎ ጀማይካን ኢትዮጵያን ብሎ አስቀምጧል ያን ማድረግ ካልቻለን ነገ ጠዋት ኢትዮጵያ ወይ በጋና ወይ በካሜሩን ትተካለች ሶ ስናየው ስማችን ስለሌለ ሜቢ መብላት የለብንም ብለን ልንተው እንችላለን መኖሩ የሚጠቅመው ነገር አለ አትሊስት እንደ ኤግዛምፕል ቀርበናል ግን ያ የመጣው ተሰርቶበት አይ ቲንክ እነ ሜሮን በጣም ትልቅ ስራ ሰርተዋል ያ የስራ ውጤት ሰለብሬት ተደርጎ ዛሬ ካልተጠቀምንበት እንደገና ባክ ቱ ስኩዌር ዋን እንዳንሆን ነው የምፈራው እና ሪሊ ስንመዘገብ እንዳንረሳ መጻፉን እንዳንሰንፍ መጻፉ ኦኬ ሶ አሁን መለስ ዳርግህና እነዚህን የአራቱን ተቋሞች እንዴት የኢትዮጵያ ህብረተሰብ አክሰስ እንዲኖረው አንተ በመመልኩ ታያዋለህ አሁን አንዳንድ ሰው ካንድ ቦታ ተነስቶ ጥሩ ትምህርት ቤት ለመሄድ ወይ ደግሞ ካንድ ቦታ ተነስቶ ግሮሰሪ ለመሄድ ካሉበት ቦታ ረቀው ነው የሚሄዱትና እሱ ላይ ያለው ኢምፓክት ምን ይመስልሃል ትልቅ ነው እኔ እንደውም አንድ ተስታለኝ እኛ ከሱዳን ወደዚህ ሀገር ስንመጣ ቼክ ያደርጉ ነበር በሽታ እንዳታስተላልፍ ያው ጀነራል ቼክአፕ ይደረግ ነበርና ያ ጀነራል ቼክአፕ ሲደረግ እኛ ኢትዮጵያኖች በአብዛኛው ተከትበን ስለመጣን ቲቪ ላይ ፖዚቲቭ ነው የምንሆነው እጃችን ላይ ሚዮጉን ያጣል ያ ኢንፎርሜሽንስ ግን እነሱ ስለሌላቸው መድኃኒት እንድንወስድ ነው የታዘዘልን እኛ ያንን እንግዲህ አዲስ ነህ አሜሪካን ሀገር እኛ የምንኖርበት ቦታና የተላክንበት የሪፊጂዎችን እንዲያ የተመደበለት የሆስፒታል ቦታ በጣም ሩቅ ነው በባስ መሄድ ነው ጠፍተን ሁሉ ኢስት እና ዌስትንም ስለማናት ተንከራተን ደረስን መድኃኒቱን ፕሪስክራይብ ተደረገልን ምንም ነገር ውቀት ስለሌለን ወሰድን ያም መድኃኒት ጨርሰን ኤክስሬይ ሲደረግ ሳምፕል ላይ ምንም ነገር የለም ግን አሁን ቢኖር ኑሮ ብንታወቅ ኑሮ መኖራችን ፕሬዘንሳችን ቢታወቅ ኑሮ ለዚህ ኮሚኒቲ ምን ያስፈልገዋል የሚለውን መንግስት በሰንሰስ ደረጃ ላይ ፈንድ ሊሰጥ ከቻለ እንዲህ አይነት ኢንፎርሜሽኖች አክሰሰብል ይሆኑ ነበር ልክ የጁዊሽ ራሱ የሆነ ሆስፒታል እንዳለው ኢትዮጵያኖች በብዛት የምንታከምበት ሆስፒታል ይኖርና እንዲህ አይነት ኢንፎርሜሽኖች ቀላል ይሆናሉ ያለዛ እኮ ኢትዮጵያ ውስጥ ሄዶ ጥሬ ስጋ በልቶ የመጣ ሰው ኮሶስ ይዘው ዶክተር አይም ካየ ያው እንቅደር ሊሉ ይችላል እና እሱም ችግር አለ ለማለት አዎ ሜሮን በዚህ ላይ የዚህ የሴንሰሱን ለሰው ትምህርትና ሰውን ማወቅ ብቻ ሳይሆን እንዴት እንደመሙላት የአድቮኬሲ ስራ ይሰራል ወይ አሁን ፋሲል ላመጣውና ምሳሌ የቲቪውን ምሳሌ ብናረግ በሆስፒታሎች በህክምናው ዓለም እኛ ድምጽ ቢኖረን ነው ኢትዮጵያኖች ተወክተን ነው ምን መጣው ከሀገር አለበዚያ መውጣት አንችልም በልጅነታችን የተወጋነው ነገር ነውና ይሄ እንደነፋሲል በኋላ ኤክስሬ ከታየ በኋላ መድኃኒቱን ካወጡ በኋላ ሳይሆን የመጀመሪያውን እውቅና ለመስጠት በዚህ ለምሳሌ ይሄ እንደ ምሳሌ ተጠቅመንበት ከሴንሰሱ ጋር የአድቮኬሲ ስራ ይሰራል ወይ እሱን ብታስረጅ Absolutely we can take this in an example we can take it further you know ሁሌ ትክክል ነው ፋሲል ኢትዮጵያኖች ቲቪ ቴስት እንደሚደረግበት ጊዜ ሁሉ ጊዜ ፖዚቲቭ ነው የሚሆነው አይሶሌት ይደረጋሉ እንትን ይላሉ መድኃኒቱ በቃ ማጣጣን ያለው ግን ከዛ በኋላ እነዛ መድኃኒቶች ምን አደረጓቸው እነዚህ ሰዎች የወሰዱት ኢትዮጵያኖች ላይ ምን ላስቲንግ ኢፌክት ኖረ የሚለውን እኮ nobody has ever looked into it okay በጣም ብዙ ሰው በሊቨር ፕሮብለም ይሞታል እዚህ ዳያስፖራ ውስጥ እኔ በኔ እድሜ ያሉ ብዙ ጓደኞቼ አርፈዋል በጣም ብዙ እና a lot of them is liver in fact ምንድን ነበረ የምንለው you know እንጀራው ይሆን ከእንጀራው ጋር የተያያዘ ነገር because that's the common denominator you know ብዙ ሰው እንግዲህ ሁሉ ሰው የሚበላው እንጀራ ስለሆነ ምናልባት ዝም ብሎ እንግዲህ ይሄ በማህይነታችን እንትን ያደረግነው ነገር ነው ግን ምናልባት እነዚህ መድኃኒቶች የሚወሰዱት ምናልባት ሊቨራቸውን የነኩበት ሁኔታ እንደዚህ ሊሆን ይችላል ያም ባይሆን ምንድነው በጣም there's a
ክላስተር ካለ ሜዲካል እንትኖች እንግዲህ እዚህ ላይ ሊረዱን ይችላሉ። ብዙ ሰው ብዙ ኢትዮጵያኖች ኦኬ with Ethiopian background አንድ ነገር አሁን እንዳነሳሁት እንደ ኤግዛምፕል ሊቨር እንትን ካለ በሴንሰስ እንትን ውስጥ እንግዲህ ከተሞላ ዴታው አለ ማለት ነው። So the simplest thing is hospitaloችን you know okay ምን ያህል ኢትዮጵያኖች በሊቨር እንትን አድርገዋል not African Americans okay ከዛ ወደ ታች drill down ተደርጎ Ethiopians okay ምን ያህል Ethiopians በዚህ በሊቨር በሽታ you know alpha this is just pure example by the way okay please and then I was at እና እንደዚህ አይነት በቃ real life ኤግዛምፕሎች አሉ ለማለት ነው real life ኤግዛምፕሎች that እና advocate ሊደረግ ይችላል you know community centers or advocacy groups or you know the medical groups you know can say they can advocate and say okay we need to look further into this we need to you know test in the direct you know experiment whatever it is that below advocate ማድረግ ይችላሉ ለዛ okay ይሄ አንድ ነው እንግዲህ አንድ እንትን ነው ሁለተኛው ኤግዛምፕል okay በአድቮኬሲ ከሴንሰስ እና አድቮኬሲ አሁን ሁላችንም በጣም ብዙ ኢትዮጵያኖች ላይ ጭንቅላት ውስጥ ያለ የኢትዮጵያ ውስጥ የግድብ ጉዳይ okay ግድቡን በተመለከተ ምሳሌ የአሜሪካ መንግስት okay የአሜሪካ መንግስት በፖሊሲ ደረጃ ትሬጀሪ ዲፓርትመንት በኩል ያሁን ያለው አድሚኒስትሬሽን ኢትዮጵያ ላይ በጣም ጫና እያደረገ ይሄ I think it's a common knowledge ብዙ ኢትዮጵያኖች እንትን የሚሉበት ነገር you know በጣም የሚቆጩበት ነገር okay now ኢትዮጵያኖች or you know ኢትዮጵያ የመጡ immigrants voters በዚህ ላይ በጣም ተቆጥተዋል በጣም እንትን ብለዋል okay they want to get their voices heard or they're getting their voices heard አሁንም ምን ሄደው we write we send እናረጋለን እንዲነን ይሄናለን ምናምን ብለን አንድ ባንድ ቁጥር ላይ ተነስተን እንትን እንላለን ጫና ለመፍጠር እንሞክራለን ግን if we had that hard data okay that hard data where on the census you see the actual numbers of for example let's say Ethiopia background ያላቸው ሎስ አንጀለስ ውስጥ ይሄን ያህል ኢትዮጵያኖች አሉ 20 30 40 that are outraged about this ብለን ያንን hard data okay the census of 2020 says these you know ያንን hard data ይዘን የትኛው ቦታ መቅረብና ይሄንን ነገር ካላንትን ካላላረጋችሁልን ይሄንን በእኛ ኮሚኒቲያችን በጣም outraged የሆነበትን ነገር እንትን ካላደረጋችሁ next time around vote እንትን ለምርጫ በምትመጡበት ጊዜ we're not going to vote for you or we're going to go against you እንደዚህ ሚል ከራሳችን ኢንትረስት ጋር የተያዙ ብዙ ነገሮች ሊያመጡልን ይችላሉ ሌላው I mean the community center the community center በግሩ ልታነሱት አሁን የምትጣጣሩት community center you can advocate if you have the data the hard fact the hard numbers you say look in and around Los Angeles we are aiming to serve ይሄን ያህል ኢትዮጵያኖች ሽማግሌዎች over 65 ይሄን ያህል you know ወጣቶች under እንትን እንደዚህ we've got to get the funding ለነዚህ በጣም እንትን ናቸው ይሄ ካልተደረገ እንዲህ ይሆናል ይሄ ካልተደረገ እንዲህ ይሆናል የላንጉዌጅ ባሪየር አለ you know ወጣቶች ጋንግ ውስጥ የመግባትና እንትን የማለት ችግር ሊኖር ይችላል ለዛ ሁሉ ፕሮግራም መሰራት I mean there's so many things that you can you can use advocate ለኮሚኒቲ ይሄንን hard data hard እንትን ይዘ advocate ማድረግ ትችላለህ ለኮሚኒቲ እድገት ብልጽግና you know to go to the next level
ሌላው ቅድም ያነሳው ነገር አለ which is housing okay ተባብሮና እንትን አድርጎ ለምሳሌ አንድ የሲኒየር ቢልዲንግ ለመገንባት okay we have whatever 5,000 or 1,000 or 2,000 seniors በራሳቸው ቋንቋ መናገር ያለባቸው በራሳቸው ካልቸራል እንትን ያላቸው ቅድም ፋሲል ያለው ነገር በጣም ሪል ነው by the way እኔ እማቀው ስለሆነ ነው መናገራችሁ ይሄ ሪል ነው ሽማግሌዎች እንትን ያሉ ሲኒየር ቢልዲንግ ይገባሉ ቋንቋ ለነሱ ለማስተርጎም እንዴት አይነት ችግር አለ ፕሮግራሞች ማአት ፕሮግራሞች አሉ እዚህ ሲኒየር ቢልዲንግ ውስጥ ነገር ግን they cannot participate because they cannot understand okay ማዳመጥ አይችሉም so I mean you anyway I can just go on and on about this ማለቂያ የሌለው ነገር ነው I get so passionate about it ልክ ነው መንደርደሩን ጀምረናል እንግዲህ ሜሮን ኤምፋሳይዝ እንዳረግሽው ያንድ ሴንትራላይዝድ የሆነ ሁሉንም ሊያስተዳድር የሚችልና የኛንም ቁጥር አሳውቆ ስራውንም የሚሰራ እንደ ECLA አይነት ከተጀመረ የሁላችንም ትብብር እዛ ላይ ካለና አሁን ደግሞ ይሄኛው የሴንሰስ የ2020 ሴንሰስ ሳያመልጠን ታይሚንጉም አሁን ጥሩ ይመስለኛል አንድ መልእክተኛም እንደነገሩን እስከ ኦክቶበር ወይ እስከ ኖቬምበር I think ተገፍቷል በኮቪድ-19 ምክንያት ስለዚህ ይሄንን ሐሳቦች የምንናጋገርበት ጊዜ የውነት ወሳኝ የሆነ ጊዜ ስለሆነ ጥሩ ጊዜ ነው ብለን እናምናለን እንደዚህ አይነት ዕውቀቱ ካለን ይሄንን ለማድረግ ወደ ኋላ ማለት የለብንም እና እንደ ECLA አይነት ኦርጋናይዜሽን ተቋቁሞ አብረን ተረዳርተን ለነዚህ ፋሲል አነሳቸው ማንችል አነሳቻቸው ምሳሌም ለሰጠሽን ስለ ሜዲካል በህክምና ዓለም ውስጥ መታወቅ እንዳለብን ይሄን ሁሉ የምናረጋው ቅድም ወጣቶቹ ባነሱት በቮቲንግ እና ይሄ ደግሞ በየ10 አመቱ ለተሰጠን እድል በሴንሰሱ ይሆናል አንዴ ወደ ኋላ ልመልሳችሁና ሜሮን ወደ አንቺ ልምጣና ይሄ አሁን ቅድምም ፋሲል የውነት መከበርና ሴሌብሬት መደረግ ያለበት ነው ያለው የሴንሰሱ አሁን ይደርሰናል ፎርሙን እናያለን እንደ ድሮ ብላክ ብለን አዘር ሚል የለውም የራሳችን የኢትዮጵያኖች ኢትዮጵያዊ ነኝ የሚለው ሊጻፍ ይችላልና ይሄ ለሜሮንም ለፋሲልም ይሆናል ጥያቄ ብዙ ጊዜ ኢትዮጵያኖች ለምንድነው ለምሳሌ እናቶቻችን አባቶቻችን ልጆቻችን ቤት ውስጥ አሉ ወደ ኋላ ምንለው ያችን ኢትዮጵያዊ ነን ለማለት እና ለመጻፍ የምንፈራው ነገር ወይም ደግሞ ወደ ኋላ የሚያረገን ነገር አለ ወይ እንደዚህ አሁን እንደነገራችሁ ሁለታችሁም ምን ያህል ጥሩ ውጤት እንደሚያመጣ ስላለማወቅ ነው ወይስ በኮሚኒቲያችን ሪዘርቭድ የሚሆን ነገር ነው እና አሁን በሁለት በኩል ነው አንድ አስረጅን ይሄ የኢትዮጵያ መባሉ ሴንሰስ ፎርሙላ ምን ያህል ፓወር አለው ከዛ ደግሞ ለምንድነው ወደ ኋላ ምንለው የሚለውን ብታስረጅን Okay, thank you. So, ቅድም ጀምሬው ነበር እና አሁን 2020 ላይ አንተም ፋሲልም እንትን አድርጎታል ሴንሰሱ ላይ ብላክ አፍሪካን አሜሪካን የሚለውን ቼክ ይደረግና ከዛ ደግሞ ቦክስ አለ እንደው ኤግዛምፕል ሁሉ ኢትዮጵያን ብላችሁ መጻፍ ትችላላችሁ ኢትዮጵያን እና ሌላ ሀገር ብላችሁ መጻፍ ትችላላችሁ ተብሏል እሱ እንግዲህ እዛ ውስጥ ቦክስ ውስጥ you hand write it ማለት ነው okay so that's a big step ያንን እንትን ለማለት ሰው ለምንድነው ወደ ኋላ የሚለውን ነገር I think it has to do ሁለት ነገር ነው ያለው አንድ ሴንሰስ ራሱን ለመሙላት ወደ ኋላ ይላል ኦኬ ሴንሰሱን ራሱን ኮሚኒቲያችን ይሄ ደግሞ ኢትዮጵያ ኮሚኒቲ ብቻ አይደለም ኢሚግራንት ኮሚኒቲ as a whole የሆነ የሚይዘው ነገር አለ ይሄንን ሴንሰስ እንትን ለማለት አለው ነው አንደኛው of course simply በትንሹ ብንመለከተው ስንፍና ስንፍና ትልቅ ችግር ነው
ምን ያረጋል እኔ ሞላሁት ምን እንደ ቮቲንግ ማለት ነው እኔ ቦታ አደረኩ አላደረኩ ምን ለውጥ አንድ ሰው ምን ለውጥ ያመጣል እንደሚለው አይነት የሰንሰሱ ምን ለውጥ አለው እኔ ያደረኩት አላደረኩት ኦኬ ይሄ አንድ ከዚህ ጋር እንግዲህ ምንድነው ትልቅ ስራ መሰራት ያለበት በኮሚኒቲ ቤስድ ኦርጋናይዜሽኖች ነው ለምን ይሰማል ይሰማል ኦኬ የእውቀት ማነስ አለ ደግሞ ሌላው ነገር ምንድነው ያለ መረዳት ምን ጥቅም እንደሚሰጥ ቮቲንግ ማነው ሰንሰስ መሙላት ለእያንዳንዳችን አሁን እንደተነጋገር ነው ማለት ነው ለእያንዳንዳችን ፐርሰናሊ ምን ኢንዲቪጁዋሊ ጥቅም ይሰጣል የሚለው ነገር it's the responsibility of community based organizations ይሄንን የማስረዳት in 2010 actually ምንድነው ያደረግነው we printed በአማርኛ በእንግሊዝኛም በአማርኛ ለምን ሰንሰስ መሙላቱ አስፈላጊ እንደሆነ የሚል እንደ ብሮሹር ተዘጋጀ ያንን ብሮሹር በዚህ ብቻ አላቆምንም ምንድነው ያደረግነው as much as possible community based organizations ጋር ከቸርቾች ጋር ከመስጊዶች ጋር ከሴቶች ማህበራት ጋር የኳስ ቡድኖች ጋር as much as any organized entity reach out ለማድረግና ያ ኢንፎርሜሽን እንዲደርሳቸው ለማድረግ ነው የሞከርነው እሱን እንትን አደረግን ከዛ ደግሞ በጣም በተቻለ መጠን የሚዲያ እንትኖች የሚዲያ ብልትስ ኢንተርቪዎች እንዲ እናደርግ ነበር እና እዛ ላይ እንግዲህ ይሄ ፓርት ኦፍ ኤጁኬሽን ነው ለዛም ነው ያ ኤጁኬት ስላደረግነው ኮሚኒቲውን እየሞላ በአደር የሚለው ላይ እየሞላ so we are where we are today where box ተብቻው አለ ኢትዮጵያን ብለን እንሞላለን not only that census ራሱ በአማርኛ መሙላት ይቻላል that is also something that is community based organizations the churches and what have you really ይህንን ነገር በደንብ ማስተዋወቅ ይገባቸዋል ግን ለምንድነው ሬዚስተንሱ የሚለው ነገር ያው እንዳልኩት ስንፍናለ lack of education knowledge አለ ከዛ ደግሞ confusionም አለ okay confusion in the sense that አሁን ያን ጊዜ ኢትዮጵያን ብላችሁ በእጅ ጻፉ የሚለው ነገር በሁለት መንገድ ነበር እንትን የሚለው ቅድም ፋሲልም ጠቀስ አድርጎታል በአንደኛው እንዴ እኛ አፍሪካን አሜሪካንስ ጥቁሮች ነን ነው actually ጥቁሮች ነን ጥቁር አይደለንም ማለት እኮ ነው እንደዚህ አደር የሚለውን ስንሞላ ጥቁር አይደለንም ማለት ነው የሚል misconception ነበረ okay እና በጣም pushback ነበረ actually okay ይሄንን በጣም ማስረዳት ነበረብን ቅድም ፋሲል በደንብ አድርጎ አስረድቶታል that it's not denying that ጥቁርነታችንን ዲናይ ማድረግ ሳይሆን ከዛ ውስጥ ደግሞ ድሪል ዳውን ሲደረግ የራሳችን የሆነ የቋንቋ ኢሹ አለብን የካልቸራል ነገር አለ የተለያዩ ነገሮች አሉ በራሳችን አይደንቲፋይድ ሆነ መውጣት የሚያስፈልገን ምክንያት ማን አልበለዛ ተጨፈለቀን ማለት ነው የለንም በቃ 10 years from now 20 years from now እንደሌለን እኛ ስናልፍ ማለት ነው የኛ ጀነሬሽን ሲያልፍ ልጆቻችን በሚሉበት ጊዜ የቋንቋ ችግር አለ ቋንቋ አይችሉም ከዛ ታሪካቸውንም ምናቸውንም እንትን አለ ከዛ ጠፋ ማለት ነው ዲያስፖራ የሚለው እንትን የኢትዮጵያኖች ከየት መጡ ከየት እንትናሉ ምን ኮንትሪቢዩት አደረጉ የሚለው ነገር ሁሉ
ተጨፈለቀ መጨፍለቅ ይሆናል ማለት ነው ኦኬ ሶ ያ እንዳይሆን ስራዎች ከወደዚሁ መሰራት አለባቸው ማለት ነው ሌላው ደግሞ የነበረው ፑሽባክ አቨር ሚለው ላይ ኢትዮጵያን ብሎ የሚጻፈው እንትን ኢትዮጵያን ወይ ኢትዮጵያን አሜሪካን ተብሎ የሚጻፈው ነገር የሚያየው ሰው የለም ማነው በእጅ የተጻፈ ነገር የሚቆጥረው እና የሚል misunderstanding or misconception ነበረ so there was a lot of pushback በዛን ጊዜ ማስረዳት የነበረብን explain I remember በጣም ብዙ you know radio programs ላይ or whatever interview internet ነበርና there was a በጣም pushback ነበር ግን you know enough people understand አድርገው ጥሩ ስራ ተሰራ ማለት ነው በየቦታው ሶ ዛሬ ያለንበት ቦታ ደርሰናል ማለት ነው እሺ እዚህ ላይ አንድ ነገር ልጨምር የምፈልገው ፋሲል ጋር ከመጣቴ በፊት የሴንሰስ ቆጠራና የህዝብ ቆጠራና የኢሚግሬሽን ስትራቴጂያችን የተያያዘ ነው ኖ ኦኬ አንድ ነገር actually ሁሉ ጊዜ ሰዎችን ልክ ነው ሬዚስት እንዲያደርጉ የሚያደርጋቸው ሴንሰስን ላለመሙላት ኢንፎርሜሽናችን ለኢሚግሬሽን እንትን ይተላለፋል you know there are maybe ሰዎች ይኖራሉ ስታተሳቸው ያልተስተካከለ ሰዎች ይኖራሉ different things ብቻ ይሄ ፐርሰናል የሆነው ነገራቸው ለኢሚግሬሽን ለእንደዚህ ተላልፋል የሚል በጣም ስጋት አለ በብዙ ኢሚግራንት ኮሚኒቲዎች ውስጥ one of the things that we really need በቃ ሁላችንም ይሄን ነገር ደጋግመን መናገር ያለብን that will never happen okay በህጋቸው in fact በህግ የተከለከለ ነው የሴንሰስ ኢንፎርሜሽን እንትን አይባልም ለዚህ ለኢሚግሬሽን ወይ ለምናምን ኢንፎርሜሽኑ እንትን አያደርግም by the way ተከታትላችሁት እንደሆነ አላውቅም in the last few months የዚህ አሁን የትራምፕ administration one of the things that they wanted to do was citizen አይደለህም የሚለውን ነገር ሴንሰሱ ላይ ለማድረግ በጣም እንትን ብለው ነበር በጣም ፑሽ አድርገው ነበር you know ላይ ሱፕሪም ኮርት ድረስ ሄደው ነበር ግን አልሆነም so it's not on this census ምንም አይነት የስታተስ እንትን ጥያቄ የለም so ኢሚግራንት ማነው ሲቲዝን ሆንክም አልሆንክም temporary visa ላይ ሁን ምንም ብቻ እንትን አላቸው I think it's if I'm not mistaken ወይ ማርች ወይ ኤፕሪል ነው በዛን ጊዜ በኤፕሪል ነው ይመስለኛል እዚህ ቤት ውስጥ ትኖር ነበር ወይ የሚል እንትን ነው ያለው whatever your status is ስለዚህ ምንም ፕሮብሌም አይኖረውም ለኢሚግሬሽን የሚተላለፍ ኢንፎርሜሽን የለም ለማለት እሺ ፋሲል ወደ አንተ ልምጣና ያን ጊዜ የ25 እና የ26 ጋር ሄደን አሁን ደግሞ በ2020 እነ ሜሮንም ሌሎችም በለፉበትና በሰሩት እናንተም በጀመራችሁት በትንሹ በጀመራችሁት አሁን የደረስንበት ቦታ ይሄ ኢትዮጵያዊ ነኝ ብሎ የሚሞላው አንድ ለኢትዮጵያ ህብረተሰብ በአካባቢው ላለው በሎስ አንጀለስም ሆነ ይሄ እንግዲህ እዚህ ላይ ትንሽ አርመኝ አይ በፌደራል ደረጃ ነው የሚሆነው ስለዚህ በያለበት በአሜሪካን ሀገር ሙሉ ይሄ ፎርም ኢትዮጵያ የሚለው ይኖረዋል ወይ አንደኛው አንዳንዱ ሰው የሎካል ነገር ብቻ ሊመስለው ይችላል እሱ ይኖረዋል ወይ ሁለተኛ አንተ ያን ጊዜ በ1990 የነበረው ሁኔታ ስታይና አሁን እንደው በራስ ፐርሰናሊ የራስ ተስፋ ምንድነው ለ2020 ላይ ሰው ሞልቶ ምናገኘው ጥቅም ምን አይነት ተስፋ ተሰጠናለህ ፋሲል በጣም ጥሩ ጥያቄ አንድ እኔ ተገነዘብኩት ነገር ምንድነው በ1990 ሳይተን ላይ ስንንቀሳቀስ ምንም ኢምፓክት ይኖረዋል ብለን አልገመትንም ነበር ምክንያቱም አንድ አሜሪካንን የሚያክል ትልቅ ሀገር የፌደራል ፔፐርን ፎርም የሚያስቀይር ኃይል ይኖረናል የሚል
እንደው ወጣትነቱ ስለነበረ አምቢሽስ ዋን እንጂ አልገመትንም ነበር ግን የተረዳውትና የተማርኩት ነገር ቢኖር ምንድነው በእኛም ጊዜ ሆነ በነሜሮን ጊዜ የተደረገው ስራ ኢምፓክት አድርጎ አሁን በአገር አቀፍ ደረጃ ፎርሙ ባይ ዘ ዌይ ስታንዳርድ ነው በአገር አቀፍ ደረጃ ይሄው ፎርም ኢትዮጵያን አካቶ በየሀገሩ ተበትኗል በየሀገሩ ተልኳል በየአድራሻው ሄዷል ያን መሙላት የግድ ይላል ሁላችንም መተባበር ያለብን ኮሌክቲቭሊ የምናገኘው በነፍት ትልቅ ስለሆነ መሙላት አለብን አንድ ጥሩ ማሳያ አሁን ብዙ ሰው እዚህ ሀገር ኮሌጅ ወይም ዩኒቨርሲቲ ሄደ ስንመዘገብ ፕሬሲደንት ስንመዘገብ ባይ ዲፎልት በቃ አፍሪካን አሜሪካንስ ነን ብላክ ኦር አፍሪካን አሜሪካን ሌላ ምንም ካቴጎሪ የለም ወይ አዘር እንሆናለን ወይም አፍሪካን አሜሪካን ነን የምንመዘገበው እና አሁን በዩኒቨርሲቲ ደረጃ ፋሲል ተቆራረጥክ ትንሽ አለ ጠየቅ ያንን ዴታ ለማግኘት በጣም ይከብዳል ምክንያቱም አፍሪካን አሜሪካኖቹን የተማረ እንጂ ኢትዮጵያኖቹን አልተማሩም ብዙ አም ሹር ኮሌጅ ውስጥ የገቡ ሰዎች በሙሉ አድሚሽን ኦፊስ ስትገባ የሚሰጥ ካቴጎሪ ይሄን ብላክ አፍሪካን አሜሪካን ወይም አዘር ከሆነ ደግሞ ምንም የማይታወቅ አይደንቲቲ ሆኖ ነው የሚቀርበው እሱ አንድ ጥሩ ማሳያ ግን ብዙ ኢትዮጵያኖች ተምረዋል እዚህ ሀገር ብዙ የኮሌጅ ዲግሪ ያላቸው ሰዎች አሉ ያን ዴታ ግን ልናገኝ አንችልም ሪሰርች እንኳን ቢሰራ በዩኒቨርሲቲ ደረጃ በስም ደረጃ ጥንጠን ወይ ላስት ኔማችን ለየት ያለ ስለሆነ ያንን ላስት ኔም ብቻ በማየት ይሄን ያህል ተማሪዎች ተምረዋል ብሎ ለማውጣት በጣም ከባድ ስራ ነው የሚሆነው ለሪሰርችም እና ሪሰርች እንኳን የሚሰሩ ሰዎች ተስፋ ቆርጠው የሚተው ስም ብቻ አይደንቲፋይ ያም ደግሞ ኢትዮጵያዊ መሆን አለባቸው በስም እንኳን አይደንቲፋይ ለማድረግ እና አሁን ፋስት ፎርወርድ እዚህ ደርሰናል አሁን ቅድም ሜሮን ያነሳችው ነገር አለ እኔ ሞልቼ ምን ያደርጋል የሚለው ነገር ብዙ ነን ያን የምንለው አንድ ሁለት ሰው ቢሆንማ አሪፍ ነበር ግን 1000 ሰው እኔ ተመዝግቤ ምን ያደርጋል ካለ 100,000 ሰው እኔ ተመዘገብኩ አልተመዘገብኩ ምን ይለውጣል ካለ እንግዲህ ለሚቀጥለው 10 አመት ሰንሰስ ፍሬምወርክ አገኘ ማለት ነው ለሚቀጥለው 10 አመት ሳንቆጠር ማለት ነው big miss chance አጋጣሚ ሆኖ እዚህ ሎስ አንጀለስ የኢትዮጵያን ኮሚኒቲ እየተቋቋመ ሰንሰስ መብጣቱ I think እግዚአብሔር የፈቀደው ነገር ነው ማለት ነው እናንተም ይሄን መድረክ ሰጣችሁ በዚህ ጉዳይ ላይ እንድንወያይ ማድረጋችሁ ትልቅ ነገር ነው ምክንያቱም አሁን ድራይቭ አለ ECLA ድራይቭ ያደረገ ነው እንዴት ነው የሜምበርሺፕ እየተከፈለ ነው ግን ለኔ እንደኔ ፐርሰናሊ 60 ብር ያመቱን መክፈል ብቻ ሳይሆን ተመዝግቤ ያለው የሚል አባላት ካለ ለእናንተ ትልቅ ስጦታ ነው ለኛ ለሁላችን ለኢትዮጵያ ኮሚኒቲ ትልቅ ስጦታ ነው 60 ብሩ ብቻ ሳይሆን እኔም ተመዝግቤ ያለው ካለ ወደፊት እናንተ ፈንድ በመጠይቁበት ወቅት ይሄ ነው የሚታየው ያ ዴታ ነው የሚታየው እና ፈንድ አክሰሰብል እንዲሆን እናንተ የምታረጉን እኛን እንደመሆኑ መጠን ለእናንተ ያን አክሰስ የምታገኙበት ምክንያት የኛ 60 ብር ሳይሆን መመዝገባችን ትልቅ ስጦታ ሚሊየን ብር እንደመስጠት ማለት ነው መመዝገብ ሁላችን የሚያንካ አደረግን እዚህ ሎስ አንጀለስ ያለነው ብቻ ሳይሆን ሌላም ሀገር ላይ ያሉት አንድ ላይ ከተመዘገቡ እሺ እንግዲህ ወደ ማጠቃለያው ልንሄድ ነው ሜሮን አሁን ባለንበት ጊዜ እንግዲህ መቼ እንደሚጀምር አላቅም በኮቪድ-19 ምክንያት ይሄ አንድ ጊዜ በየቤቱ ያንኳኩ የመጡ ፎርሙን የሚያስሞሉበት ጊዜ መቼ እንደሆነ በእውን ባናውቅም አሁን እንግዲህ በኮቪድ-19 ምክንያት ሰው ሊመስል ይችላል ከኢትዮጵያኖች አሁን በ2020 እንግዲህ እስከ ኖቬምበር እስከ ኦክቶበር ዌብሳይታችን ላይ ፖስት እናደርጋለን እስከ መቼ ድረስ ኤክስቴንድ እንደተደረገ እና የበለጠም ኢንፎርሜሽን ከናንተ የሰማነውንም እዛ ላይ ዌብሳይታችን ላይ ፌስቡካችንም ላይ ትዊተሩም ላይ ኢንስታግራሙም ላይ ፖስት አድርገን ሰውን ለማሳወቅ እንሞክራለን ግን አሁን ከኢትዮጵያዊ ቤተሰብ ምን ይጠበቃል ብለሽ ትመክሪናለሽ ሜሮን በዚህ በ2020 ሴንሰስ እና ያ ደግሞ የበር ማንኳኳቱ ደረጃ ላይ ከደረሰ ምንድነው ከኢትዮጵያ ማህበረሰብ በሎስ አንጀለስ እና አካባቢው የሚጠበቀው ብለሽ ታምኛለሽ ኦኬ መጀመሪያ እኔ በጣም ህብረተሰቡ ኤጁኬት መደረግ አለበት ብዬ አስባለሁ ማስታወስ ያስፈልጋል ይሄ ዛሬ የተነጋገርንበትን ለምን እንደሚጠቅም የሚለውን ነገር ECLA እናንተም ብትሆኑ
ከሌላ ኮሚኒቲ ቤስድ ኦርጋናይዜሽኖች ጋር ከቸርቾች ጋር እንደዚህ ላርጅ ኮንስቲትዩንት ካላቸው ከእድሩ ጋር እድሩ is one good እንትን ብዙ ሜምበርሺፕ ያለው ከሱ ጋር ፓርትነር አድርጋችሁ አክቲቭ የሆነ ሮል እዚህ ላይ መጫወት አለባችሁ ብዬ ነው እንትን ማደርገው እርግጥ ነው የኮቪድ ጊዜ ነው ከሰው ጋር መገናኘት አይቻልም እንትን አይሉ ግን ይሄንን ቻንስ በጭራሽ ብዙ ማድረግ የለባችሁም ህብረተሰቡን መቀስቀስ ማስተማር ምን እናርግላችሁ ምን እንርዳችሁ በምን የሚለውን ነገር ኤክስፕሌኒንግ ራሱ ምንም ችግር እንደሌለው ሌላው አንድ ተጠቀስ ነገር ዶር ቱ ዶር የሚለው ነገር ይጀምራል ምናልባት በዚህ በኮቪድ ዲሌድ ካልሆነ እንግዲህ እስተሰማሁት ድረስ የተወሰኑ የተመረጡ ቦታዎች ከጁላይ ጀምሮ ዶር ቱ ዶር እንትን የማለት ነገር ይኖራል ያ ሎስ አንጀለስ ውስጥ ይጀምራል አይጀምርም አላቅም ሌላው ነገር ደግሞ by the way በህግ every person has to fill out the census form it's you know by law you have to do that መብትህ እንደሚጠበቀው ሁሉ ኢንፎርሜሽን ወደ ሌላ እንደማይተላለፈው ሁሉ በህግ አንተም ኃላፊነት አለብህ የመሙላት እና ይሄንን ሁሉ part of the you know outreach በኤክላ በኩል ቢደረግና ቤተክርስቲያኖቹ ብዙ ማህበረሰብ በቤተክርስቲያኖቹ በሁሉም አካባቢ ማለት ነው በኦርቶዶክስም በፕሮቴስታንትም በሙስሊሙም በኩል ብዙ እንትን ስላለ ሜምበርስ ስላሉ ያ በጣም ጥሩ የአውትሪች እንትን ነውና ከነሱ ጋር ፓርትነር መደረግ አለበት ህብረተሰቡን ማስተማርና ይሄ ዳይሬክትሊ ከጥቅሙ ጋር የተያያዘ ነገር መሆኑን ማስረዳት ያስፈልጋል ምናልባት ቅድም ያልከው በትዊተርም በፌስቡክም እንደዚህ የሶሻል ሚዲያ ካምፔን ማድረጉ it's very very important social media campaign ማድረግ ምናልባት robocalls would be something else that you might want to think about you know ይሄንንም እንዳልኩት ብዙ ሜምበርስ ያሉት እድሩ አለው ቸርቾቹ አላቸው እነሱ ጋር ፓርትነር አድርጎ ለቸርቾቹም ቢሆን ጥቅም ለድሩ ለሁሉም ጥቅም ነው ይሄ እና እዚህ ላይ ወደ ኋላ የሚሉበት ነገር ሊኖር አይገባም እስከተረዱት ድረስ ማለት ነው ጥቅሙን እስከተረዱት ድረስ በዛ በኩል ትምህርቱን ማስተላለፍ ህብረተሰባችን ሪሊ ዛሬ 10 አመት ተምሮም እንደሆነ አስተምረንም እንደሆነ ተናግረንም እንደሆነ believe me ረስቶታል ኦኬ አዲስ ትውልድ ተወልዷል እንትን አለ ብዙ ነገር አለ ኤጁኬትድ መሆን አለበት ህብረተሰባችን በጣም መቀስቀስ አለበት እና እዛ ላይ I really hope that ECLA will take the initiative the forefront the leadership in this እና ይሄንን ለማለት ነው ጨርሻለሁ እሺ በእውነቱ ከሆነ የምናቀውም የኢትዮጵያ ካልቸራል ሴንተር ሊትል ኢትዮጵያ አካባቢ ያለው በኒኪ የሚመራው ከዛም ኦርጋናይዜሽን ጋር አብሮ መስራት ከነ አበሻ ኔትወርክስ ከሌሎችም ካሉት ኦርጋናይዜሽኖች ጋር እንዲሁም እንዳልሽም ከቤተክርስቲያኖች ከድሮችም ጋር አብረን ሰርተን ይሄ ለኛ የሚጠቅመው ነገር በሁን ለማሳየት በትክክለኛው መንገድ እንዴት እንደምንጠቀም ማስተማሩ የሁላችንም ስራ ይሆናልና ዛሬ ይሄንን ያዳመጣችሁ ከቮቲንግ ወደ ሴንሰሱ መተን ይሄንን በአጠቃላይ በዛሬው ጊዜ ለእናንተ ፕሮግራም አዘጋጅተን ያቀረብነው ሁላችንም እንድንማር ነውና ከዚህ ኢንፎርሜሽን ያላችሁን ሼር አድርጉ እኛም በኢሲኤልኤ በኩል የተቻለንን አድርገን ህዝቡን ለማስተማር ህዝቡን ለማሳወቅ የተቻለውን እናደርጋለን የተለያያችሁ ኦርጋናይዜሽንም ካላችሁ በዚህ ስራ already ተሰማርታችሁ የምትሰሩ ካላችሁ ባካችሁ አብረን እንስራ እንተባበርና ይሄ አመት ሳያመልጠን እንደገና 10 አመት ከመጠበቅ ቅድም ፋሲል እንዳለው 2030 እንግዲህ አስቡት 2030 እንዴት ሩቅ እንደሆነና እሱን ከመጠበቅ አሁን ለውጥ እናምጣ
ለኛም ሁላችንም ለአባቶቻችን ለእናቶቻችን እዚህ ላሉትም ከኢትዮጵያ ለሚመጡትም ለሁሉም የሚጠቅም ነገር ነውና ባካችሁ በዚህ ላይ እንተባበር እንላለን። ሜሮን አህዱ፣ ፋሲል ገሰሰ በጣም ነው የምናመሰግናችሁ። እስካሁን የሰራችሁትን ነገር ሁሉ ውጤቱን ለማየትም እንደዚህ ስለደረሳችሁ የእውነት እናንተም ደስታ የሚሰማችሁ ይመስለኛል። በጣም ነው የምናመሰግነው። ሄለና መልጋ ኤደን ቢኒያምም thank you very much for being with us በጣም ነው የምናመሰግናችሁ። ፕሮግራማችንን ከመጨረሳችን በፊት ግን እንደምታውቁት አሁን ደግሞ በሎስ አንጀለስም አካባቢ በሌላውም ቦታ የኮቪድ-19 ነገር አሳሳቢ ደረጃ ላይ እየደረሰ ነው እንደገና እና ተመልሰን ደግሞ የሜዲካል ኢንፎርሜሽን በህክምናው ዓለም ምን እንዳለ ትንሽ እህታችን ትግስት ከኛ ጋር ሆና ሐሳብ ትሰጠናለች። አሁን ያለንበትን ዛሬም ሜሩ ወጥቶ የተናገረው ነገር አለ፣ ገቨርነሩም ስለ ካሊፎርኒያ የተናገራቸው ነገሮች አሉና እሱን ሰምተን የፕሮግራማችን ማጠቃለያ ይሆናል። በጣም ነው የምናመሰግናችሁ እንግዶቻችን። ወደ ትግስት ሄዳለሁ። ሃይ እንዴት ናችሁ? ይሰማል? ይሰማል። አዎ ትግስት። ኦኬ ይቅርታ ስራ ላይ ነው ያለሁት እየወጣሁ ነውና ብዙ አልይዛችሁም። ያው ዮናስ እንዳለው ካሊፎርኒያ ወደ ሰከንድ ሎክዳውን እያመራች ነው። ስቴት ኦፍ ኢመርጀንሲ ላይ ነው ያለው እና ኤልኤ ካውንቲ ሰከንድ ሰርጅ ላይ ነው ያለው። ብዙ ሆስፒታሎች በተለይ የካውንቲ ሆስፒታሎች ሁለቱ ኦልሞስት ቤድ ሞልተዋል ነው የሚለው። I don't know ምን ያህል ፋሉ እንደምታደርጉ አላውቅም። ኤልኤ ካውንቲ ኬዝ ዛሬ ለምሳሌ 4592 ነው ማለትም በጣም ጨምሯል። ባለፈው በጣም ብዙ በነበረበት ጊዜ 2000 እንኳን ሆኖ አያውቅም። number of days ወይንም ደግሞ የሚሞቱ ሰዎች ደግሞ ዛሬ 59 ነው እና በጣም ኬዙ እየጨመረ ነው። ሪኦፕኒንግ እንደገና ኮንሲደር እየተደረገ ነው። ኢቨን ቢቀጥልም የወጡ ፕሮቶኮሎች አሉ። I don't know ምን ያህሎቻችን ያን እየተከተል እንደሆነ። ለማንኛውም ነገር ሪኦፕኒንግ ፕሮቶኮል ሎስ አንጀለስ ካውንቲ ፐብሊክ ሄልዝ ላይ አለ፣ እንደዚሁም ሲዲሲ ዌብሳይት ላይ አለ፣ እንደዚሁም ደግሞ WHO ላይ አለ። የሁሉንም ሪኦፕኒንግ ፕሮቶኮል መሄድ አልችልም፣ ግን ለእያንዳንዱ ነገር ለሬስቶራንት፣ ለጂም፣ ለፓርክ፣ ለፀጉር ቤት ለሁሉም ሪኦፕኒንግ ፕሮቶኮሎች አሉና እነሱን እንያቸው። ሁለተኛ ነገር ደግሞ የተለያየ ኢንፎርሜሽኖች ወጥተዋል። ምንድነው አሁን በአሁኑ ሰዓት ያው ከዚህ በፊትም ሲያወሩት እንደነበሩ avoid the 3 C's ነው ማለት crowd, close contact and ደግሞ confined space እነሱ ናቸው። ከዛ ውጭ ደግሞ ባለፈው ስናወራባቸው የነበረው the same thing, washing hands, covering face, avoid touching your face። አሁን ልጆቻችን ደግሞ እየወጣጡ ነው ማለት በጣም ብዙዎቻችን እንደ ኖርማል እያየነው ስለሆነ ሼሪንግ ድሪንክስ፣ ሼሪንግ ፉድ፣ ሌላው ደግሞ ኢንክሪዝ ቬንቲሌሽን በጣም ጠባብ በሆነ አየር በማይዘዋወርበት ቦታ ብዙ ሆነን እንድንኖር ወይንም እንድንቀመጥ ሪከመንድ አያደረግም። ከሰው ጋር ደግሞ ከማንኛውም ሰው ጋር ከግሮሰሪ ጋር ይሁን ከውጭም ሰው ጋር ከሆነ ኢንተራክት ማድረግ ግዴታ ከሆነበት let's avoid the amount of time ማለት ኮንታክት ታይሙን በጣም ትንሽ ለማድረግ እንሞክር እና ይሄ ነው። ሌላው ደግሞ let's plan ahead። አሁን ኤልኤ ካውንቲ እያሳሰበ ያለው ምንድነው ኤልኤ ዩኒፋይድ ስኩል አይከፈትም፣ ፕራይቬት ስኩሎችም አይከፈቱም ለሚቀጥለውና ለልጆቻችን ፕላን እናደርግ እንዴት ይሄን ሃንድል እንደምናደርገው ማለት ነው። ይሄ ነው። ሌላው ደግሞ ማንኛውም አይነት ጥያቄ ካላችሁ በኢሲኤልኤ ዌብሳይት ላይ የኢትዮጵያ ኮሚኒቲ ሜዲካል ቲም ሊረዳ በጣም ዊሊንግ ነው። ያላችሁን ጥያቄ ወይንም ኮንሰርን ይዛችሁ መምጣት ትችላላችሁ። ግን አዘ ኮሚኒቲ አሁን ያለውን ላክዳውን ኢግኖር አናድርገው፣ በጣም ሲሪየስ ነው። የፔሸንቶች ዲሞግራፊ ተቀይረዋል። ያንጎች ናቸው እንደ ድሮ ትንንሽ ሰው ማለት ትልልቅ ሰው ወይንም በሽተኛ ብቻ አይደለም ሆስፒታላይዝድ እየሆነው። let's take it serious። ለልጆቻችን ጠንቀቅ። አሁን ህፃናት በጣም እየበዙ ነው፣ ሞቱም አልቀነሰም። ቁጥሩ ደግሞ በጣም ከምሮ በላይ ነው የጨመረው። አንዱ የሚሉት ብዙ ቴስቲንግ እያደረግን ነው፣ ግን ሞር ዛን ዳት ኮሚኒቲ ትራንስሚሽን አለ። ለዛ ነው አሁን ኬዙ ይሄን ያህል የጨመረው እና ሲሪየስሊ እንውሰደው። ለኮሚኒቲያችን ለእያንዳንዳችን እርስ በርስ እንማማር። ሶሻል ዲስታንሲንግ በጣም let's take it serious። አንውጣ፣ በቃ ኮንታክታችንን እንቀንስ። ሌላ ጥያቄ ኮንሰርን ካላችሁ እንዳልኳችሁ በኢሲኤልኤ በኩል አቅርቡልን። ይሄ ነው። በጣም አመሰግናለሁ። let's stay safe።
እሺ ትግስት ለምክርሽ እንደዚሁም አፕዴት ስላደረግሽን በጣም ነው የምናመሰግነው ከስራ ላይ ሆነሽ በሰላም ቤትሽ ግቢ እንላለን እንግዲህ ሁላችንም ምክሯን ሰምተን በተግባር እንድናውል የእውነት ሁላችንም እንደ ኖርማል ያያረግነው ነው አሁን ትንሽ ጊዜው ስለረፈና የመከፈት የብዙ ቢዝነሶች መከፈት ጉዳይ ስላለ ሁላችንም እንጠቀቅላለን በECLA በኩል ማሳወቅ ያለብን ነገሮች እናሳውቃለን ትግስትም እንዳለችው ደግሞ ጥያቄ ካላችሁ የሜዲካል ቲማችን ሊመልስ ዝግጁ ነው ሁላችሁንም የተሳካ ምሽት በሰላም እንደገና ያገናኘን ከአንድ ሳምንት ወይ ከሁለት ሳምንት በኋላ በእንደዚህ አይነት ጉዳዮችም ሆነ ሰፋ ባለ ጉዳዮች ላይ እየተነጋገርን ይሄንን ኮሚኒቲ ይሄንን ማህበረሰብ ያጠነከርን አብረን እንጓዛለን የሚል ምኞታለን ሁላችንም አብረን እንደምናሳካው ባለሙሉ ተስፋ ነን ደና ሰንብቱ ደና ደሩ Thank you. Thank you.